Yaa wummi yɛli shɛm maa. Yaa n wummi. M ba ka din ka a mali. Yɛlimaŋli yaa kaman WT yɛliya mini Uja ni a yi kana ti lihi biɛhigu ni kaman musicians mini actors like ni yili yiinima bɛn niŋ popular gari actors. A yi lihi kaman di kuli ŋmanila ka sokam ni kuli ʒini o yiŋa ka zaŋ o mind kana ni o ti yɛli a mi understand. A nya musicians ku tooi niŋ popular n-nyaŋ actors. A mi a gba a ni WT di yɛla ni kaman world kaman dunia zaa kaman a yi kana kaman ni maybe ya polo musicians beni actors beni bela ka kana Ghana ni musicians beni bela no actors beni bela tamila ŋɔ maa bɛ dii kani but a yi kana ti lihi maybe WT maŋmaŋ phone ni ya polo ka a be maa Gumani. Gumani. Gumani a ʒi o ba. Gumani lana maa ŋun su gumani o ʒi o. A mi understand it. Ba n ka gumani o ba o yɛla mi maa. So muni o ŋun niŋ popular. Nyini. A mi understand it. Kaman tambala n yab gukpɛna n yab lamashina tiŋgbani ma tiŋgbani ka tiya ba o mi WT but a yi kana ti bo a ba ŋun yɛli o mi o. I understand it. And the two ni bi lahi lihi binshɛɣu because a yi kana ti lihi kaman musician zaa ŋun kam ŋun ku ŋun yiini yila ka mali liɣiri understand bɛn bɔndi Jay-Z n mali ʒili ba Jay-Z ŋun bɔŋɔ no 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 Continue. Eh, no no yi yili yili maa kaman yi yaa na ba kaman ŋun mali liɣiri ŋun ku mali liɣiri bɛn ni Jay-Z understand it ba Jay-Z ŋuna kaman maybe India guy o yuli maa gba like Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan ŋun ŋun libu liɣiri ka To tere juo ba. Inja a da I don't understand it. O ami o ba. Na mi launch movie ka boli ko kana ti lihi. Yi niŋdi shows maa bushɛm maa yi tooi boli yɔŋɔ lan bee yin tooi boli so kana ti lihi. Yes, bihi bini m bala. Siya nima. I don't understand it. Ka bihi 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 flow yili yila. I understand it. So ban ni tooi chaŋ ni maa ni. Okay. Ti mi dini maa bihi maa bɔrimi bɛ ni kuli yɛri shɛm maa bɛ bɔrila ti movies maa. And secondly like ka ninkura maa lan bɔri ti binyahari ŋɔ. Understand? Ba first maa yila maa na mi pun kpi ka lan kani. A mi understand? Yila na mi pun kpi ka lan kani. And bɛ tab maa KKs nim ku kana n-ti ku mom mom bilifu ayi kana nti neei lan bahi ba. And ka Gadam nim kana ti tuɣi ka Dorothy nim kana ti tuɣi. M mi mi ni kaman 3 years time di lee kpimi, yila maa lee kpimi. Ti ni lan kuli. A mi understand? Okay. Pɔi ka naa labi sani, o yɛli yɛli yɛltɔɣa shɛli ni bibili kam zaa yi kuli ni o nya Bob Marley. Ba yɛlimaŋli ya yi bibili kam zaa yi kuli ha yina a mi ya shɛɣu ka a yuli ka ji. Bani zuo gba. A yuli ka ji. Bani zuo gba biɛhigu. A mi ya shɛɣu ka. Lala n-nyɛ li. And di lahi ni kaman famous maa ni popularity maa the whole world Juwa o konko settle a record Chɛ ka lan kana. every Friday. Chɛ ka lan kana. Chɛ anaagi. Chɛ ka m pahi ka a zaŋ ti ba. And a yi lihi music video din liɣiri ni movie video kaman din liɣiri movie video diri laɣiri gari music video. Agba. Dunia zaa. So Lala n-nyɛ li. ya na le Bin sɔŋ lo so o ma mɔɣi gbaŋ yɛli maa ka gom o zuɣu tabili. O ma. Naawuni zuɣuri pɛn diɛm na maa. Bɛ ʒe ka film setter bin kpa movie di setter. Ni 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 movie setter music setter din So n na bɔri ni ti na naagi bɛ ni mi tab gari tab shɛm ŋɔ din ka n na bɔri ni ti naagi o na ni ti yɛlimaŋli yɛli ŋuna actors ka bɛ mi n-gari sokam zaa. Dunia Because bɛ bi ti pam. Juwa o set a record 40 years every every Sunday m-bala bee abacha maa every Sunday o yɛn yinami ti zani o yiŋ sambani ni ka niriba gari millions ka bɛ zaŋ ka o wave ba ka ŋmari kpe musician so na bi niŋ lala tina ka worldwide zaa n bala maa. Bɛ ni so nyari yɔɣu nyɛla Jay-Z yili yini kam zaa mi Naawuni zuɣu. No, Jay-Z, Jay-Z net worth nyɛla 910 million ka Shah Rukh Khan net worth nyɛla 600 million. No, no, Jay-Z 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 ka first, Jay-Z dɔla 10. Okay, okay, okay. To mo do ti apa yɛn na abɔrɔ ma ha yɛn yɛlɛ. That's fine. Eh, ka wo jɛ yɛlɛ ka n yɛlɛ. Ah, la. Eh, la ka kele nɔ dɛ. O bɔ a ma bɔ a ma bɔ a No, abɔ ma ni nɔ sɛ mo na shili pɛ ka dan chaŋ next one ma. N da kpɛma abɔrɔ ma bɛ tɔɣa Eh, maa. biɛla ali so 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 O 2 phone number minutes. mi yo maa. Eh, Kilo kpɛri. minti dibaayi. O bɔ a ma mini fɔɔni ka yina ka yolo ni gumani sorry ka gumani ka n be gurugu ka n be you understand me yes an lihi n fɔŋni zaa an kani n ku fɔŋ an ku ka an ti gbaagi n fɔŋ ka ti kpandi n be n fɔŋni o n fɔŋni bi di bi lihi Dagbaŋ film Dagbanli film kpima di nyɛla Dagbanli film viɛla ba am coming. Abama, ok na kana oja. So iye ye twa ne bona tan no se. Eh, zam ka ye. No, o phone number le movie. Woma, woma, woma. La. Yes, so abama. Abama. So iye ye twa. Din che ka ti ye dum fesa woma ka bona ti so kamza ka so kamza ye. Eh, ka tna la movie cha. So iye ni ko foma, ko bon ko le di ha so ya. Eh, mi no kwa ngwa tan la ta ma na pa so. Yeah, so ne ba me abang me sha kama ni kiro ya twa ma ne. Ya kama mfano lan mi ma me uraji nyama. You understand me? Simple because muno yela be chat ne. Ni en program is entertainment and then entertainment di bi yina for nyinkura. Nyinkura ma la level of entertainment. And then hali yila na mal yila luncheon. Ne bora yem pregel ma buyi. Executive lunch. Kana chi normal luncheon for youth. You understand me? Executive programs. Ne bora na hali bora to bole president ko kana da pune. A clear example yon to kunye minister na ma vice president, high president na me kana yon executive lunch. You understand? But the van den till the bana important. Ne bora na ba chamya yila ne bana yili yili ne bana popular. Soundtrack de be be movie pune. Movie kan it Dagbala movie ba ku kan ka soundtrack kan ne. You get it? Shauran Khan be ŋun kan ka Jay-Z ti niŋ bumbu maa zaa di zaa twice fiila n bala o ŋun nini neegi ka be social media ka mi what is going on o saɣa zaŋla yɛltɔɣa dibaayi maa maachi taba. You understand? Because a yɛli so ni Shauran Khan maa maa ʒi o ba India film maa bi lihiri li like Dagbam man bi man man ku tooi teei ma ni na mi lihi India film dahin shɛli shaka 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 ma once ka man na mi wumli ni daa na pɔra ka yiɣisina ka baŋ shaka ma o ka bukaata n na ʒini lihi o film. La ilaha illallah. Oh, no, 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 no. No, no, no. Na wuzu. Ka bi ka yi yɛli. Oh, an na bi yɛli na. A yɛltɔɣa maa ni ka man na kpɛri maa. A yɛli ni Jay-Z nyɛ dunia liɣiri lana like musicians liɣiri. Musicians puuni, yili yino puuni. No, a niŋ wrong pam hali buta zuɣu ka o be. Musicians bɛni ka mali liɣiri pam. La. Yes. O mi tom gari Shah Rukh Khan. Ŋun tom gari Shah Rukh Khan. Movies shɛŋa yin yɛri maa zaa ha booi suma. O malila O malila 910 million. 10 million subscribers. Ka subscribers liɣiri 910 million US dollars. 910 million US dollars. Facts ka ba ka tiri n-tiri maa o. Ka Shah Rukh Khan mali 600. So Shah Rukh Khan ŋun mini Jay-Z paɣa ni. Ŋun mini Jay-Z ka maa Beyonce, Jay-Z paɣa, o ni ŋubiri so. It's not true. Di bi niŋ yɛlimaŋli. Ʒe ka bi ŋmari maa. A yi ti ŋmari ʒe pam pam ka o ŋubiri so. Ya ji. O naɣ yi yi ni ŋmari ʒiri pam. A yi ka ti di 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 N na bi daai paɣa maa ni. A yɛn kana ti lan lihi o na ku yɛlila yɛltɔɣa shɛli pumpɔŋ ni yili yiindi ŋmari ʒiri pam. Yili yiindi nyɛla ninsal so ti boondila binshɛɣu branding. Hal o ni ka bala ka o zaŋ o kobo da yuli. Amaa actor, o ni yaa di chɛ ka o zaŋ o laɣ o kobo maa n-zaŋ bo o puli gari o yuli. You understand me? Yili yiindi bi ŋmari ʒiri o, yili yiindi ka yɔɣu ka ŋmari ʒiri. A ni ti nya yili yiinda kɔya ni o liiviri fake life ka niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ di zaa laɣiri ka o zaŋ da fake maa. Fake life kani. Baa n ku leei dunia yili ti ni kɔŋ ka ti pu yɛlimaŋli yɛra like yili yiinda ŋɔ. Bob Marley, either ŋun nuri vari ŋun bi nuri vari o mila Bob Marley. Michael Jackson. Michael Jackson. Like Angelina musicians ama actor No, Ghanaian actor ku to zini. Tu nyini bee sokam a ni sokam zaa Dunia mi. yaŋ zuɣu. Sokam Wala zaa ku mi. type most popular people in the world. A nya a ti yɛn nya actor ka Ka pa hal hal actor ŋun ni yɛn kana shɛli polo gba after a ni zaŋ footballers kana ka ti naan zaŋ actors kana. Yɛltɔɣa yi yɛli yu. You understand? No ma mana na yɛri ma a yɛltɔɣa ni kama na kpɛri ma. A to mini shɛŋa di lan yaɣi. Na bi na bi chɛ ma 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 yɛltɔɣa na kpɛri a yɛltɔɣa. You understand me? Okay. A yɛltɔɣa maa ni ka n na kpɛri ma. Kamani a yɛli n yɛbi So- n so yɛbi lama mo- paɣa suɣili n yɛbi lama shee na a ʒi double T. O fɔŋ ni na a ʒi o. You are very wrong. An bɔhi n yɛbi lama shee na an mali o number an ku tooi call o. N puhiri nayili eh, wari nachimba zaa. An bɔhi nayili zaa bɛ n yɛla double T record. You understand me? Ka an lihi an ku lihi eh, yɛbi Tamale Dachɛma. N puhiri o viɛnyɛliŋga bɛ o n yɛla double T yɛltɔɣa but n mini o na bi n mini o na ka encounter ti na bi meeti. Di na yɛla bi kind of brand shɛli din beni maa ka o tooi call a ka o o tooi che ka bihi call a zaŋ ya double T maa na ka o ti puhi ma. You understand me? But double T maa na niŋla busy na be shɛli polo shee o na nyɛ time ka naan kana. But actors maa shee ka o invite o ka o kana o program dan ŋuna di bi tu ni a zaŋ li fuhi a zaŋ ya ni a niŋla popular because a chaŋ mi ti boli o ni o kana ti sɔŋ a ka a niŋ bini. Shee ka o kana ti sɔŋ a, ninsal kam mi sɔŋdi la o kpee, you get it? So a bɔri ni a yi ni hali Tamale tɔŋɔ eh, musicians maa niŋ popular gari actors? Far away. Thank you. Actors n tiba mi bɛ niŋ popular biɛla, biɛlifu out Pam of bɛ pala 100 ku biɛla. n tiba 15% Okay. bɛ niŋ popular amaa musicians 100% Okay. popularity. So n zaŋ a zali maa, a bɔri ni a ti chaŋ. Kaman bini ŋɔ kaman double T yɛltɔɣa a mi understand ba a yi kana ti lihi kaman yili yi ni shɛba ban ku yi yila ka lan kpe actor puuni ma bi galisiya ma ti ku ti ku lihi ti ku lihiri bi yili yini maa shɛba Din nyaŋ shɛba ka Din nyaŋ shɛba pa actor Bɛ nyaŋ Eh, di piri nyaŋ Naawuni zuɣu bɛ ku bela industry Man bɛ nyɛ ko ŋuni musician ŋuni na ku yiindi yila American films Oja. ŋuni Oja. Oja. Oja actor man. Eh, Samson Yongo Oja actor man. Film dini Oja actor Film man. dini. Oja ti actor film man. film dini Ka pa se gadam actor a. dini mo yila Din nyaŋ ba mi ka ba actor. mo yila tia din ti Ami nyaŋ understand. So America kaman yili yili shɛba ban ku yili yila Ŋuni actor bɛ galisiya ŋuni ami understand yo e n'a kana ti lihi dunia zaa bino bino Idris Elba bi yiindi yila ma ŋun le Ka yi ŋuni la actor ka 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 ti kpe yila. tini yɛla ni musician ŋun ti ŋun ti actor film to ŋun de ŋun yila ni o kaman 50 Cent Tyrese DMX ma ban nima ban kila nya nya ma ka Dɔw ti to chelo ko yen, la ndi ko gugo ka gba yen. Naawuni zuɣu kaman Ndi ko dihira. Naawuni zuɣu a ye yili yini but di tuno correct Kaman a ye Ndo correct, o den correct ka yo do correct. a ye o ko correct ma ŋun de kpɛmi na a ye ban yili yini eh Eh. bɛ ku tooi ku niŋ problem ku bahi nyaŋ actors because saha shɛli kam ti bela eh kaman ti ku bela ninsalinima maa sunsuuni because always ti movies yirimi na ka ti nyari li I understand yo so saha shɛli kam ti mini Yam solo actor de niŋ Han popular Solo pa jɛri Dib Solo comedian oh o ka ko niriba dɔn ama ko ko ne ni mu actor o de kpɔɣisi a kɔlɔ zuɣu maa ni yɛrɛ ko shɛli ɛnɛ o yɛn ni kaman la Ni mɔ ka yɛrɛ Naawuni zuɣu Naawuni zuɣu ninvuɣu maŋa mi tɛna maa kaman yɔŋɔ ninvuɣu maŋa mi tɛna maa Okay. Eh, I mi understand ya kama ya bɛ ku mali kama bɛ ku mali bin kɔn belo so hali kama le double T ku chɛ ka ba mi ni double T maa bala La. I mi understand eh ka mi double T ko shi shɛ polo ka ban bi baŋ kama mi din zuŋɔ na mi yili yila ba o chari abraham karbe wala o so din din so ya ko sa chɛ kam ti mi salo maa bala ka bi mi ti I understand so yila ŋɔ na ku tooi zaŋ yila n kana ni movie I mi a get ni ya shɛm so musicians maa yɛli ni bi yɛli ŋɔ a bi bi yɛli put measure shɛli a bi put facts shɛli so tuna a yɛra ka tiriti facts n ŋɔ n-chɛ ka n yɛli laa n ŋɔ n-chɛ ka n niŋ ŋɔ Ah, movies maa ban galisiya. Understand ya? Ka though tamalo ka bi tamalo like ka niriba tooi follow yɛri bi bi yila nim maa. na Understand? But waa mi yuji biɛla tabali o Tin yɛli mi a, okay, ye ti yɛli dunia zaa ka ti yɛli ka mali ti yɛn ŋɔ tiri example. o yɛmi ni tamali ŋɔ ka bi tooi kpuɣili maa so So ka ya ŋɔ ka ti na kpuɣiri bee Featuring dunia zaa one ka ti kpuɣira. And din mi che ka bi yila maa ton ku ŋmanila gbari dina mini sola yɔŋɔ pahila ka mi yila grandpapa Osman daa ku yila ka bi ku dili pata bu shɛm maa ka bi kpuɣili zaŋ niŋ ka di ŋmani dina mini som maa. No, yila maa pun chani. So I mean, I understand that. Grandpapa Awards man. Dim solo. Dim solo da Sheriff kana. Ganim daa pun yiini o. Sheriff Ganim da yi da da tu yila da da kane. Na wunzo yila da kane. Okay, kana. What is your Bohamba apart from show? Bi yila ma bo karna to kwa. Ya, bo mar to. Oh, on streaming. No, no, YouTube. Man ka yɛn bɔra bee mun o yɛ ka yɛn bɔra. No, o yɛ ka bɔ haya, mana ka bɔ haya. Like first ma, like solo first ma. Tranye kama like maybe first ma o. Tranye ka ba mo Big Adams ma chef guy no ka to no ka zan kasese no ma ka to kwa. To to bɔ a ma. A ʒirin na Ni neesim kana. O la ʒirin kɔhi shɛm. O la ʒirin Wama, wama, Set kɔhirimi. wama, ni yɛri shɛm maa, abɔrɔma, ni yɛri shɛm maa, yi bi maa yi maŋa, ban bɛ sama bi ku di a No, eh, no, n na yɛmi a, question sɔrɔ di zuya, time maa zooya. N na yɛmi a, ye yɔŋɔ ya, ye yɔŋɔ, Yeah. bi miya popularity maa ka na Ba mi bɔ. te pam jangba. La. Ba pam ka hal ko la sama ko ba yana ba mi ti nyamba. O ja. Na wunzo. O yɛ mi a n'a To n bɔ na bɛ n bɔ ha, n sa muso ni bɔ ha ne ta. Hal ko la sama ko. Ba yana mi actors nyanyi. Okay, to cha Ye ba yiri yira ma ye ko kapcha. Okay, cha cha kana. America. Ya. Gada Kama ne ku yɛn yɛ. Wene. Ne ku yɛn. Gada no la. America. McAfee UK. Ba chawa bu suba nam no zamba chawa chawa ki ya. Ka ŋun mi zoya ka ŋun mi zoya na n De bɔ. kana de biare de biare kana. Yiri ti yɛrɛ ma. A yiri ka yɛrɛ wa. Dɔ sɔrɔ la. Aye to aye ni yɛrɛ. Dɔ sɔrɔ la. Aye aye ni yɛrɛ. Jiri bun bar jishe. No, ba yɛ maa ko yɛrɛ ma. Kama a ku kusi a ka kule ya kama artist nima. Dɔ Ti niŋ popular gar. dɔ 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 kana dɔ sɔrɔ ŋun kpe pun gbaai ma fa din pa din o n bɔla e n bɔla gender bi da. Janda janda ya a ye janda n paɣa ya fɔ maa bolo ni kpɛ ŋɔ maa. Maa mi ni baa kurili n bala. You understand me? K'o kpe. Mo daa yili la yila. Ka kpe actor. No, daa yili la yila. No, n correct la binshɛɣu. Actor Di tooni ka a mi o. Yila ku zaŋ start. Yila ku zaŋ start. Biɛlim maa. No, janda Ko mi o, yila ku zaŋ start. Janda zama yila start. Yila ku zaŋ start. Na De da na gender ka de ka de zɔn na ʒi ti. O na zo Kamaya. Ne b'a dɔn yili o yili kɔnɔ. pam so Kamaya. Abarama abarama ayi ne yi Chelsea nima ayi ma problem ma yo Chelsea nima ayi ma No, just the problem. A ta Dɔn sɔrɔ dɔn sɔrɔ Chelsea nira n ba. Alo anya cha ben tu Chelsea no. Ayo problems. Dɔn sɔrɔ paɣa sɔrɔ ka fɔ Ka ka tili ŋmani maa. Eh eh Labdoroba. Anya ban no popular. Kama yili yele ban ku to ku do actors popular. Okay. Head seconds ba. Na wunzo kan yara wa. Okay. Depend them number. So dan ka nya kan yara. Okay. America she don chante dega wo. Oh, yeah. Ka ya ma beba. Dan ka nya ka ya ma. Ka ata ba chan ba. Ato ka ata ba chan America. Boko dula bia dula bia America. So dan ki yel do. Ka actor n zaŋ chaŋ. Actors zo chan. Bayero ke chaŋ. Ka oi la ilaha illallah. Ne baro zan dula chan. Bayero zo La ilaha. Aya bi shaba mbar ma do. Alaji BBC. Afa Tahiru. Bi chan su mi te se pam. Ka kan wa yel do na. Okay. So eh Okay, eh Abama. ni ni kula yi wa chan eh eh. Abama. Lan nan ka kula ki ti jana ka ma. Abama. Na la bɔhasi yinga na bɔhasi. Abo den bɔ nin yɛ maa deli mɔ. Eh no, ba tunu mbɔ. To yɛ to yɛ ka Eh, bɔ. madam bɛ ma. To yɛ ka bɔ ma Kama yɛ. tama ŋɔ. Ŋun na kun ye kama popular actor. Eh tama ŋɔ. Mun ye popular. Eh ko bɔra n baŋ le nyɛ popular actor. So a ni popular gari. Bazoya. Okay, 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 okay. Kama we yili hapo we no popular. Mare zanga pa. Zanga maka pa. Zanga pa. You voice it pam. De wa iya kaba wa iya kaba. Pamso. Zalma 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 Zalma. Eh oja oja. Chala. Abo Ala actors. Abo Ala actors. Yi niŋ show. Yi niŋ ojo show. oja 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 zɛnma ne tɛ ne t'a sɔrɔ. Yi bɛ yɛrɛ. Oja zɛnma ne t'a sɔrɔ abo ma fɔ ma. Dina bɛ to pɛli. Abo ma fɔ ma. Oja ta n'o yɛrɛ. Oja ne t'a ye abo ma fɔ ma. Abo ma fɔ ma. Nazo yi program. Abo ma fɔ ma. Wa yɛrɛ bɛ k'i kan. Abo ma fɔ ma fɔ oja fɔ ma. N ko ne popular zango n pa. N bɔ. Mare zanga pa. Nzang maka pa. Okay, tɛ di saya. Saya. Nya kan dimi. Ni saya wa tɔgɔ kan bɔra. Thank you. Cɛba. Okay. Ne yɛrɛ ma. Kama eh actors. Kama to kuya kama. Abɔrɔma de kɛrɛ bɛ Bi tɔ. kem bo ye nazo to ko ye. Ne hɛ kpaam sɔrɔ. Abɔrɔma de kɛrɛ tɔ. Oja. Joe Gabele daa niŋ premier video n daa bala maa di daa puli mi. Ka ka actors n daa be bini maa puuni wula daa daa puli mi. La Ka ku lihi kaman musicians zaŋ ka o na yi yɛli na a yi bi chɛ ka n yɛra a ku lihi kaman musicians tin voori crowd shɛli dabiɛm bela di puuni. Understand yɛ shɛm maa. Tin ta ka na bɔya wuli niŋ popular. Ka ti zaŋ o yuli zaŋ pa poster zuɣu ni o yɛn act la stadium ka ti nyɛ nyɛ niriba ni kpe nimaani bee? O nyin de organizer show N lahi boli organizer for free. N nyɛ nya ban yɛn kpe li. N nyɛ nya niriba mi ba bee bi ʒi ba. So ni tahili zuɣu ka la bɔhira. So ni kuli n doo di niŋmi laa. No, o yɛn naŋ ka n gba bɔhi bɔhigu. N bi lahi bɔri ni a kuhi. No, a daa kɔra wa, o jɛ ni yɛ ka o biɛri pam. Chahi n yɛli Mo yɛn kaman si dɔn yɛtɔɣa oo di yɛli Chahi n na bi yɛli naai. So a ku lihira yili yiinda ti niŋ popular gari actors pam. Di daa ku nyɛla eh what do they call it din dala ŋɔ man bi lihiri man daa ʒini lihi Dagbanli movie gba man daa ʒini ku lihi li din dala ŋɔ kaman daa ku ʒiya ka bi ti kpuɣi eh movie shɛli ni OBL bee wula kaman ka ti lihi li ka baŋ ni oh bini apart from that maa Man man bi lihiri and if a ni chaŋ kaman ni daa yɛri maa a ni chaŋ kaman YouTube a ku bɔra facts pumpɔŋɔ ka yi ku kpe n-chɛ ti lihili a movie shɛŋa bɛ ni zaŋ niŋ YouTube ni musicians bɛ ni zaŋ bɛ binyɛra zaŋ niŋ YouTube ban nim lee mali niriba a daa ku lihi streams maa maŋmaŋ gba ka so yɛn yɛla kaman a yɛli so zami o zala o yiŋ samani ka niriba kana ti lihiri o ka chani maa Amicus Amicus Panoves film nim mali film ni yɛltɔɣa mali ka a yɛri maa Amicus Amicus Panoves o bela South Africa. The biggest stadium in Africa. Aʒiobo amaa ni yɛri a yɛ hmm. No tum ko tumda. Laa nyɛri maa. Yili yini ni o. Oh, okay. Biggest stadium in Africa. Ka o niŋ show nimaani ka palli ka niriba na kpalim sambanni. So o ku yɛli ma yaa eh, actor din sani n ku zali kaman o acting binyɛra kaman stadium ni ka di kpe m-pali. Di na ʒini niŋ ya polo ka di niŋ? Egypt. Egypt. Ŋuna mi o. Egypt. A bɔri ŋuni Salman Khan ka yɛra. Ai, bɔri Egypt. Salman Khan ŋɔ maa. Ai, so so Ai, Salman Khan ka yɛra. A bɔri ŋuni ka yɛra. Salman Khan. Ŋmaya. Woma, woma, woma. Ye woma n yɛ mi a Supreme Court ki to facts n yɛ. So so n yɛ na ya an maari a ma ka sab so. Facts n yɛ. O yɛ ma ma o yɛ na yɛn yɛli mi. Eh so ti chaŋ. Ni actor eh Egypt. Ala mi mi actor so ka o be Egypt. N yɛ actor so ka o be Egypt. A bɔhimi ni stadium ŋɔ na mi kana ka di pali. Ka yɛli Salman Khan bee o na mi kana Egypt ka di pali. Okay. O ti chaŋ. So nya 1 minute. O yɛ. So ma ni ku zaya maa n ku zala ni ku za shɛli polo maa ye musicians di niŋ popular gari actors ti ku yɛn yɛli kaman 2% a gba ni yɛli shɛm bɛ popularity ku nyɛla kaman 2% ti ya ŋɔ hali ti kuli be ya ŋɔ a gba ni yɛli shɛm ti ni kuli be ya ŋɔ yuli shɛŋa beni ka yi ku bɔri m-booni m-booni bɛ zama n-ʒi ba ma na ʒi m-baŋ ba gba a gba ni yɛli shɛm maa ma na ʒi n-ku baŋ ba ma na ʒi n-nya ba ŋ-ŋɔ a gba amaa yili yini ni ka ya ŋɔ ka niriba ʒi a understand ni yɛli shɛm maa kaman a ni ku chaŋ Yandi kaman dɔbili ni la ku yɛli shɛm maa di kali kaman mɔta nti maybe ni ti bɔri ni n hɔɔ ti maŋa ka bo tiŋkpambili so ni o kana ti dɔni n sani a gba ni yɛli shɛm maa maybe ka o ti kana ka bɔri ma Dagbanli movie yɛltɔɣa di pa laa a gba ni yɛli shɛm maa amaa di ku nyɛla ni neera maybe ka n ku ʒi o na kaman Ankara bee o ku tooi bɔhi ma Dagbanli movie yɛltɔɣa bee ban ku be ti ka bɛ nini neei bɛ gba yɛn bɔhi ma Dagbanli movie yɛltɔɣa. Di mi tu ni bi Di bi tu ni kaman ti yɛbi ni maya maa ka ti mi la fiili yaa ti music zani maa ti music ni chani shɛm maa ti bi la fiili mi yaa ni act maa ka chani Ti bɔri ti ai ti ka ti yila nim ki yusiri yi movie nim maa ti yila nim ki yusiri yi movie nim maa. Ma mi gba kum bilehi ti filisa mali sabiri yila nima. Ai liri yi film. Naawuni yiko ma mi ti yila nim ka ti film nim ka gana bilehi ka kala lyrics. O kala lyrics. Mo mi gba musician bala. Okay, to mo e bu wa mani yara. Bu wa mani yara. Ka o zaŋ li sabi ka o zaŋ li sabi ka o zaŋ o yila o yila fɔ ka o zaŋ li act movie. Pompo pompo mani yara. Okay, no problem. No sahapa. Sahapa, 1 minute sahapa. Okay, man man star nyɛma actors ni more popular n gari musician. A ka binshɛɣu na yɛli. Din ka n bɔri, din ka yɛn yɛli. A ni bɔri ni a yɛli binshɛɣu maa. Di bɔri lan yɛli li. No, ya bi niŋ popular n gari musician. A yɛli ni musicians niŋ popular gari. Actors niŋ popular n gari Actors niŋ musician. popular. A tamla maŋ bee? A tamla maŋa. N yi actors ti niŋ popular n gari musician. Di ŋmanila a tamla maŋa, a ni yɛli. No, bi tama maa yaa, mali din ka o yɛri maa. One, a ka ti lihi, a ka ti lihi age maa puuni bɛ pulimi buta bee o? Age. Age. Kaman wala kpamli yɛltɔɣa. Age, a ka ti kpuɣi ti kpuɣi shɛba ban na bi paai adolescent ni ban paai adolescent ni ninkura maa, a ka ti lihi acting industry maa puuni bɛ niŋ popular bibihi ha ban na ka yɛm. bi mi actors n gari musician. A ka a ti kpuɣi ban zoona bela kamani 18 years and above up to 30 maa, bɛ mi gba mi musicians viɛnyɛliŋga. Alaa nɛma maa ka a kpuɣira. N yɛri maa facts ka n yɛra maa but a ka a ti kpuɣi 40 years above bɛ so bi mi musicians because bɛ ku tooi nya saha gba n wum yi shɛba ni ŋmɛri maa but o mali saha yuŋ ni o dɔniya n watch Dagbani movie so din ka a bɔri maa di yɛn zaŋ sɔŋya a gba ya doo n ka bi tooi mali li sɔŋ bee ka i bi understand o maa. Ka ba nim nyɛ biɛhigu ma youth nyɛ biɛhigu. So youth maa yaa Ban nyɛ biɛhigu. So a ka ti kpuɣi youth maa youth maa ban nyɛ biɛhigu but a ka ti kpuɣi yɛ bibihi maa so a ni kana ti kpuɣi yaa kamani bibihi maa actors n su ba ninkura actors n su ba ka kana youth maa puuni n ti su biɛla so actors niŋ popular pam n gari yili yiiniba. A ka ti kpuɣi a yi a ka ti kpuɣi o maa ka di zaya ma maa yɛli a gba kpɛla ni tiŋkpanima. Ni actor ni bi leei John o ku tooi niŋ popular. O o o o o yili o hankali ni nyɛ shɛli m-bala a gba o hankali ni nyɛ shɛli m-bala yi yili mini gba yi bi yili yila. N tu so o gba bɛ n lɛbi popular. That's fine. A gba ni tɛha shɛm yaa. That's the problem. So o ni yɛli ma ma mi nyɛ ka di nyɛ problem. O ni yɛli movie yaa ka understand shɛm yaa. So no di kpɛ man na mi na ni na ni ti ka kpɛ n ni ku naa nyini n yɛra. A gba ya so a kana ti ku lihi ni ku yɛli shɛm ŋɔ ku kpɔmi bibihi a ku yi a ku bɔ a ni to ku niŋ survey from bibihi gbaliduma ku nyɛ one n be sorry kaman 4 years up to 15 years ka a ku niŋ a survey viɛnyɛliŋga a ni baŋ ni actors bi niŋ popular n gari musician a ni ka ti kpuɣi maybe a ni ka ti kpuɣi 18 years and above 18 to 30 years maa ye a ni kpuɣi ni maa ni a yi nyami a ka musicians ka bi mali like 70 percent popularity ka actors mali 30 but a ka ti kpuɣi Kaman 45 years and above, 45 years above, Naawuni zuɣu a ku tooi nya music lovers Naawuni zuɣu ka bɛ paai ka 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 bɛ ka bɛ paai 20 something gba percent bɛ ku tooi paagi. So a ni ka ti lihi ti ni kpuɣi la percentage wise maa a ni nyami ya ka actors yaa ka bɛ gari musicians popularity. Kaman o ni yɛli maa ni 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 fɔŋnima. N mi musician ni tiŋkpanima so ka ma ti kpuɣi tiŋkpanima maa. N bɛli tiŋkpanima di yi mi ba o. Tiŋkpan shɛba ba tiŋkpannim shɛba ban mi musician actors maa ban na mi la. Ayi issue maa do so di ka popularity ŋuna no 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 So n n bi kanna tahi ma ma di pa ya. Eh so n tahi soli. Kaman a yɛltɔɣa maa a yɛli ni bibihi a ni kana ti pu bibihi n pu ban zoona ni ninkura bɛ zaa mi la actors. In which way? N yɛli mi ye bibihi. Bɛ mila bɛ mi Bɛ mila mi actors but a kana 18 years to 30 years ma bee to 35 years ye a kana musicians mi suya kaman 70% ka actors su 30% but a kana 45 and above nimaani ye nimaani ŋuna ban ku mi musician 45 and above ma ban mi musicians Bɛ nya kaman 20%. So a ka ti kpuɣi kpɔŋɔ a ka ni tɛha shɛm bala ka yi yɛri maa. So a ka ti kpuɣi percentage wise kaman ti kana bibihi maa polo. A Research maa ban ku yɛn niŋ niŋ a ni lahi so bee maa a pahi 70 la zuɣu bɛ nya la 90 ka a zaŋ 10 la ti pahi a la 100 to kpuɣimi to kpuɣimi 90 ka zaŋ 30 ka lan zaŋ 80 la ti zaŋ pahi a ni baŋ ni actors niŋ popular n gari musician Chama Double T. So according to a yɛltɔɣa maa n yiŋ bihi tin kuli pun yiŋ bibihi n yiŋ bibihi paai 20 bɛ so bi lihiri bɛ paɣa so paɣa so Double T a ŋmani ʒiri pam Dawsili bihi bɛ yɛla o mala bihi ka mali family o yiŋa so bi lihiri Dagban. Nyama man fili ka dawsili paɣa kuli ha n-ti kuli o. Ma ma lihiri la film paɣa solo. Man fili ka dawsili paɣa kuli ha ti kuli o. Ni daa yɛli first pɔi ka n daa yɛli. Ka daa yɛliya. Yes n daa ku yirigimi ka yɛli oh n legend maa ka n nya maa because man feel la a bi lahi kɔɣi hali you understand me but problem maa nyɛmi di pam bɔrimi ni yɛli ni i bi niŋ popular hali but i yɛn compare actors to musicians di bi kana di ku kani. Kaman a ni lihi ti ni ʒi ʒiɛmani shɛli ŋɔ, ninneesim ʒiɛmani m-bala o. Daadaa ti ni daa ti ni daa na nyɛ bihi ka yiɣisiri na ka ti daa lihi bee n-laɣisiya ʒili ka yi lihi filim. Pumpɔŋɔ di lan kani, so ŋun zuɣu biya pam ka o be online o niŋ o ba o ba o yɛn niŋ shɛm nyɛ binshɛɣu ti ban zuɣu biya pam Dagbani filim ka wumdi rhythm. N yɛri ma kaman mani ma ni daa Pirila ma ni daa pɔri ka bɛ ŋmɛri Dagbanli filim wuhiri ma la zuɣu. So ma ni di once in a while ni tooi chaŋ ti da Dagbanli filim m maŋmaŋ ku lihi, a ni lee lihi naai ka a gba zaŋ ti so ka promote li. You understand me? Ba man yɛra mi kaman a yi pu kɔbigu puuni ban gari 70 eh 40 years above maa ni bi wumdi yila maa n tɛha a a a bi lihi paai. N ku toya ni a ŋmala ʒiri because a ninni zooya. You understand me? Amaa biɛlifu ka ʒiri ka a ŋma. A bi kalimi paai. You understand me? Ti malila yila, n ku yɛli Dagbanli eh, movies bela paya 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 ka yila be paya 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 paya. You understand me? Ka eh, eh, Afro pop music konko m-be dunia. You understand me? High life beni mi. Ka reggae beni. You understand me? Ka a ni yɛri shɛba ni about 40 years maa, bɛ pam wumdila reggae ka wumdi high life. Bɛ pam lahi wumdila hip life. You understand me? Bɛ pam ku mila n wana like trending songs. Ka mi kaman oi zaɣila a ni tooi chaŋ kaman maa n ni tooi go n go n fɔŋ chaŋ shɛm polo. Nyama, lala lala maa din ka a wumdi maa dɔbi lala maa lala 40 40 40 above lala 50 maa Aya nim pa ʒini ba mi. Ka wumdi yila. O di yɛli na nyin yɛra so nini ko n gbubili mi so yɛli na n to chaŋ. Kaman yili yiini shɛba ban ku make a hit n ku kalimi kaman 10 bee 15. Right now. N na kana Eh, kula tambala, kula tambala. Eh, ni tooi. Why not? O di pun kali tiri. Ka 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 O ku kali sa six. Ba hitira. Yo ni ba Ku ku shɛli naagi chɔ Ba kali. chɛ ko ka ba hitira. Kali. Asu yisi o. Eh, muso bɛ yisim bɔham. Anura shigaro. Mɔɣuni dini. Jama Pansolo, musicians, Ba hitira. right now, eh, Double T, Fadilan, Ataka, Fancy, Don Sigli, Makasio, Wizchild, Wizzy Biliao, Zuma Makano, look at Salmu, because like, legend m-bala maa, legend boy. Bɛ zaa m-bala. Na kaandi mi paɣa Bɛ kaandi mi. zama so so tiŋa, bɔri girigiri girigiri bi ŋubiri gbana. Bɛ ku tooi paai 15. Chɔ kali. Ma ku kaandi mi chani maa, Don Sigli, Lil K. Abu kali. Abu kali. Abu Ye kumo ye Lil K. Lil K bi trendira. Eh, to chaŋ. Ba tooro ba tooro. Eh, to chaŋ. Eight kana bɛ maa. Nine. I don't play eight ban paɣaya. I don't play eight. Ne na bɔ mi ten. Ka ye don't play eight ban paɣaya. Didonzi. One naira. Eh, Abrahim, Israhim, sorry. Israhim. 11 country. Eh, apa pa 11. Mangala ten ma zo. Okay, to to sa. Ana kutuma chance na kon kan. To zama ka 11 to di two di te pa. Sapashini. Ba sapashini nima bɛ galisiya ban bɔri mi ni ya gafachi nima bɛ zaa hitiri mi right now. Ŋuni. Ban bɔri mi. Ŋuni. Zaa bɔri ya gafachi. Ŋuni ye ko gafachi. Gafachi ni tui. Ŋuni ko gafachi ŋuni. Gafachi gafachi. Ŋuni ŋuni sa ŋuni ŋuni ye gafachi. O o gba o. Agaji gafachi. Yi bo kora. Yi bo kora. So you tui o. Yi bo kora. No, the saya. O ka Ye no you tui mo. Ai ai. O recent hip hop song man be blawe. Kalbe ya. The big social media. The big social media. So Ni when ya ya ba solo, ni ba solo. Aborma. Ye to ila question ma za ainga ta. Ŋuni la. Bɔra Tamale most like actors ma ŋun kunu popular. Ba kunu popular la. Ban na ban actor no ku piligi hali na zuwa ŋun kunu popular bi zaa ha puuni. Bɔyim bɛ zaa. Actors ni ku pili la. Ko ba comedian ko ko bi niŋdi jarila movie ni. Normal. Ko pa jɔ. An do do bi ti mali nyɛla an ka yili shɛm maa ka yi ban niŋdi jɛrim di Yeah, puuni. ba- yeah. Ka yi ban niŋdi ban niŋ jɛrim di puuni. Zimbo. Zimbo, o ni kuya pa ko ni di jarila movie ni. Gini. Ai na kpɔma. So you know Zimbo. So yo. So you. Eh, Abana ah, Zimbo. Aba, Donc, ma so you ta la yi ma sa so man naɣim zo hali yiŋ hali ka ma nyindi be first maa naɣim zo zimbo ni popular gara La mali pam ka Ya biɛla bulo bana. Hali New York Times ba. pam Zimbo's programs da ba ala kan chan sɔŋɔ ka o show kpi. Eh? Yes, a bɔhiri ma ma tawasi. N yɛ mɛ. Ka yɛ ya. Ka yɛ. Bɔn o ni o ni in person o ni popular gari. Naawuni zuɣu i shɛba i shɛba gba na ku mali show ka boli actors. No, I ŋun ŋun Di yaɣaya Naawuni zuɣu ka diɛma diɛma di yaɣaya. Dama wish a ni ku niŋ o show shɛli o bolila i misa ko ka ti diɛm. No, misa bu ŋuna la Ah no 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 ah so so kura ka ti diɛm. O bola misa ko ka. Ya comedian ka comment ka comment ko life puuni actor nim popular yiŋɔ ka bi niŋdi jɛrilim. Ma yi yo yi yi ba din pa ami ba ku tooi niŋ popular ka bi turi niriba. No, actor Turi don maa sɔrɔ bi tu niriba pali yiŋɔ ba. Eh o ko ko ni ŋuni. ni ŋuni. Chairman boli chairman mama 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 one nyama nyama a tura niriba maka so tura niriba fansigalan tura niriba. Ban turi tuba ka Sheriff Gali. man biɛla. Sheriff Gali. N yɛrɛ O bi yili yo Abu Sali. Ayi, o mɔra ayi. So ye me ye ye me o ni boy ma mo bi boy Sheriff Gali. O bo o mo bi boy Sheriff. Woma. Woma. Mu'mini. Mo mi ni pa yi so ye mu ba. So ye me ye yo ba ku yili yira ka tu niriba. So Abu Ni Sali ko ku tura brother. O ye me ne ai ne ata dem ba nga jara. Na be hit. Ma yɛma ma ko yɛma. Fa ye yira mi bu pune dem ba a tu Ne wa o. A dun de a lɛrɛ ka yɛm yɛma. Ka a ye dɔ bɛ ti tura niriba. Ba ka so tura niriba. Fa se tura i tura niriba. Ko sɛ Abu Sali. Eh? O tura Yi niriba. yi ma yi bu bolo wuli. Ma mo porte bolo wuli. Fa. Ko porte bolo. Wa ana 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 ada ono ya popular o o o actor ko. Ma musicien. Ye po musicien. Ame ada mo che yila. So che actor ka yindi yila. Ngone O recent movie. mini minister o Original minister ono ya comedy. Pa Ani na gba ono ya comedy. Regional minister bi ŋun fɛ. Ame sa minister. Eh? Solo ŋun fɛ. Nyeba nyeba aya mba na nyeba nyeba aya mba woma Regional minister bɛ wuli. Dagban Sani. woma woma aya mba na actors no popular gba gar musician. Yongo to ka musician pa. Dagban Sani Ko no minister. popular. Eh, de kan de pa kan. De pa kare. Muni. Ko ku no popular. Aji Diva one. Muni. Aji Diva one. Ne pa ko ne Mo pa actor. solo pa solo. Diba wa actor yo. Wule yɛrɛ. Banda ga fulo. Ko pɔpɔ de. Eh yongo mo actor. Diba wa actor. Pa solo kan kala. Actor man ka yebo bongo ba. Ayi wula. Woma. Woma. Yo yo yɛ cɛ. Sherifa Tugunu. Sherifa Mama Rams. Mama Rams. Na Otolo Tale. Eh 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 sister eh Ramatu Seri. Aha. Bagalsia. Bugalsia. Mama Rams. Sirina Aka Isa. digital. Sirina Isa. Eh, Mama Rams. Sirina Isa. Aya Adam. Mama Rams. Actor yo. Nyama Mama Rams. Actor ko. Yila ma yi la biɛla. Yila ne tɛ ɲa. Eh Mama Rams actor yo. Actor ko piga. Ako wa ni ko be. Yila Wa ma fa digital nzo mo. Ko Yila min nɔgɔ popular. Yila nɔngɔ popular. Mama Rams. Eh yo actor yo. Ma ne si do film ba. Eh ani ya. Ma ne si do Ayi sisan zɛ actor. Ayi sisan zɛ actor. Zai actor ko yo ya. Ɛhɛn. Eh mpo ba kana yongo. Ka taba ye hit movie. Kaka tu a a a a ma. Kaka mo. Kaba na la araka movie ma pour kaka ti kwe yila ne. Kaba na la araka ne kaka ti kwe. Oje. Oya oja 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 ina kana da ko dinje loro na yuko bakana. Ne tɛ ka tum tu surugu ne jɛ jɛ. Ne yɛ bɛ ban tɔngɔ. O dɔwti. O biɛ o. O dɔwti ti tum tu sutunu ŋuna wo. Ti tum ba ti tum ba. Ti tum tu Ti sutunu. ba kamera biɛ de. Kamera nin bɔ ti tum ma. Mobile money nin lan biɛ ti tum ma ti tum ma. Ye ke tum tu sutunu wa ye ye wo ye baaru wa. Ah, ma ya ya an yɛ actor yɔ. An ye kɔni n'a yɛlɛ lɔri k'a bɛ yobu store. N ko a ka sɛs. An ye yɛlɛ sanfɛ. Ami ba ye ami ba ye musician. Ka ba ko ka ses ma. Ka ba ko ayi ka ba ka ko ayi ma. To kwara ma online. To kwara ka. Ne sim kana ka to kwara online. Ah so Ma you movie ma ba na Because ko n ko online. zalma zalma n ko to kpɔ cassette n ban yila zuɣu ka kpuɣi cassette n zaŋ ta n zaŋ ti loori bee bɛ ni bi zaŋ chaŋ America ti so shee ka n niŋli online ka bi dali nima because ni neesim kana. so anya do. Bari bari so ka ti lahi pili ma ka yɛn yaa kama ti kpuɣi ti yiŋ a gba ni yɛ shɛm maa ban ku mi kama ti ku yɛn kpuɣi ban ku so ku doli movies bi dii bi galisi John nim maa galisi gari ba ban ku doli movies a ku yɛn yɛ yɛmaŋli. O je bɛ ne yɛ tɔgɔ No yɛlɛma yɛlɛma n na zama Zi ko ŋmari ba. Ah o ba Zi ka ŋmari ba. o ba don ya ko movie la ba nyo. ban ni ne O ma ba don ba movie la ba mbala. Nzo o de movies am so zama o na bi yɛn na na bi yɛn na ban Ban ku doli movies. Shi ko ya ban ku doli. Zo ŋmari ʒiri. A gba ne za. Jese ni paagi o ni ti niŋ puwa ko this guy o he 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 act one movie he fine paa a pa movie level wa ka a daa niŋ baŋ ba. Yeah, man. Oh, ma ku bɛ bɛ shɛm maa n bɛ n baŋ Movie level n baŋ bi ŋuna niŋla popular o. Because n baŋ bi ŋuna niŋla popular. Ni to bɔri ni n yɛ binshɛɣu ka a so ka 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 a so bi si because ti bɔri ni ti promote yi mi zoori maa ti bɔri ni ti promote ki zooi. Ni sani mi yɛn zooi nyɛla So Kama ti bɔri ni ti kama promote akula ki ma zooi. ni lihi actors young actors gba bin be shɛm man ku lihimi gba maa di tu ni n kpaŋ maŋ ka ʒini ka sabi movie shɛŋa ka ka pahi bi ideas because di ŋmani acting maa niriba maa kpuɣili ka maa diɛma diɛma di mi tu ni di mali brand di tu ni movie shɛŋa bɛni ka di stories mali yaa No. you understand me. No, no, yila ka bi kpuɣi bila because yɔŋɔ a ku nyɛ ka so ku bɛ o la ka bi ti nyɛ ka o para yɛŋ o yiliya yila. Jama jama Abrahim nima Abrahim nima. n ban galisiya Didonzi nima N banim zaa. maa maa tini ban Bi pam bi pam bɛni kɔbu kɔbu n nyaŋ ba ka bi kuli yɔŋɔ n ti yiini yila. Ay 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 a bɛ yɛ yɛ maa mi a bɛ yɛ yɛ. Ayi abba ya bɔ ma Ma ne ko yɛla binshɛɣu maa. Ba mini ti kɔŋ yɛla nira ka nyɛ like tuma n nyɛ ŋɔ ka o yiindi yila nyin ku kpahim o yila maa chandi o yiindi li mi kum you understand me amiliya bɛ Ay ka ka la ma kama a ti ku nyɛ a ti ku nyɛ kama zama a ti ku nyɛ yili yiinda yili yiinda ko ti ku che ko ti ku che yila ka kpɛri ɛɛ acting polo a gba nyɛ shɛm maa din saha o yila n kpi ko yi pa kpɛri acting puuni understand yɛ shɛm maa. ma yɛ yɛ Ti ku yɛri yɛ maa ni ne ti ti ku yɛ yɛri maa. binyɛr shɛŋa maa yaa ti ku yɛri binyɛr shɛŋa maa di ku tooi niŋ ka di nyɛla actor abba So hali Ghana maŋmaŋ gba a ku lihi abba So ka n yɛla yaa. so a ni tooi yɛli ni John Dumelo mali yuli gari eh, eh, Pam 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 pass akɔdi pam Grammy bi ʒi o John Dumelo bi ʒi o ya polo ka bi mi o pam. yaɣa bi mi o John Dumelo gba hali followers gba o ka when John ayo ka followers Bɛ na nyɛ o yɛ o yila o o ka followers consequence. wala John Dumelo Nyama nyama o ja satuma bɛ ka satuma a kɛse ya ba niŋ popular. Biɛlifu No, Ta yɛlɛ ta yɛlɛ ya one one kama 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 Ahmed Sani minister. Sani ŋun minister ke yɛri Ahmed Sani minister. Ayo Dagban sani ka ba mi Dagban sani. Parinda Zarba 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 hali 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 Nigeria zarba hali Nigeria Tama ye to a zarba ye ye bin shɛŋa man na bi ye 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 ba ka Nigeria so cham Nigeria. hali Nigeria a gba ni yɛ shɛm maa Mr. Ibu o ka laɣiri gari Davido bi ti yɛli ye ŋɔ O mi niŋ popular garo. wa o bi niŋ popular garo Davido o Obio Mo mo do video. Mo do video. Emi o do video. social media handles. You see social media handles. You see mani ka yɛlɛ ma mani kun puli mi ten ya so ne ku ku yɛlɛ ma yɛ ya. Musicians zama zama musicians and actors. Hali a ku kpuɣi bia ni ku nie pumpɔŋɔ ka a ku kpuɣi a gba ni shɛm maa ka ku paɣa so daa ti be ti area ka yɛli ni ni o bia maa bɛ ti ŋmɛri saakɔdiya yila nyɛ ka o damdi o maŋa yila ni shɛba paɣa ni nyɛma paɣa ni tooi mali puli ka o ti ŋmɛri yila nyɛ ka bia maa shɛbi ka o Music is the base of music nyɛma music ku nyɛ binshɛɣu o Yila nyɛ- hali yim actors ma man gba Azali bi yila yila ka bi Yi bi nyɛ music yila ka bi yi bi nyɛ music yi ku to yi movie zaa ku tooi niŋ actors so a na mi yi na mi actor ka yila ka di puuni Yi bi niŋ popular. ka yila ka di puuni Yi bi niŋ Music popular. music is the base of entertainment. To ku bɛ yɛn ŋɔ ko actor a. Ka n ye pam n ka ti yili yɛlɛ ma. yi ok zama Ka yi ku n bɛ nyɛ yɛn ŋɔ n ku actor a ka di nyɛ ka ka niriba bi ʒi ʒiya ka bi ʒi bench. ka niriba bi ka niriba ʒiya ka ti ka ti yi yina ka ti kpuɣiya n Yi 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 n zali tɛri ti binya ni yi yuli yina ma ti ku bɛla yɛn ŋɔ Kama ale ale yɛltɔɣa maa zaa di ŋmanila Nyama. i ku bɔrila nangbani Nyama Ahmed Sani minister. Man ʒi o bɔri o Afa ta fiɛlɛ. Bɛ zaa actor mi haali ban actor movie point ka No me ka kana. ka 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 Ya shanti nim zara. Ko a fata feere maa a fata feereli ninkura n bala maa n paɣaya ban bɔrimi ni yɛla kama a fata feere nim ban time la bin babila actor N ba actor a ku bɔri movie din pa labzɔrɔ a bɔri maa Mr Ibu ban ni movies ka ti ni lihiri o n ka shɛli ti an lihila Tuzonim ka shɛli tuzonim nyɛ ba. Tuzonim nyɛ Tuzonim zuɣu ka ti lihiri ba. Bɛ nyɛ tuzonim maa zuɣu. Mr Ibu ni yɛli maa zaa, yi nyɛ ban comedy maa ka o zaŋ ba lɔya Tuzonim nyɛ ya. Awa ni kala i ko ti yɛ yɛli. popularity. Ma ma Ibu nim popular gari your musicians maa zaa. Abba. Ma ti pun yɛlimi yaa. Okay, to ti naai, popular to ti naai. Yɔŋɔ actors mini musicians ban lee niŋ amiliya nyaŋ bɛ taba. Banim lee niŋ wula? Amiliya nim nyaŋ bɛ taba. Ma amiliya. Ninkura n-nyɛ ya gariti. Amiliya. Amiliya ka achievement n bala maa. Di garitila ninkura. Di garitimi ninkura. Ka gariti Dagwara. Ka gariti Dagwara. Ka pa Dagwara. Pɔka n niŋ amiliya. Pɔka n niŋ amiliya. Ɛn a kula le ba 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 actors maa ba ŋun kam kuma paɣa o lan gindila sambani. Actors maa pam bɔn kuna amiliya nima ka lan mali girlfriends ni tooi boli. Dɔm ti ma gba mali ma dɔm ti ma gba mali gia. Man ka girl. Kala mali gia, kala mali gia. Ai, ma ma n bɛ n bo paɣa gba. Wo ababa ne ye di ma ma ti za ku mi o ma. Ne ya. Ai ai. Bawuli daa lan Man je Bawuli daa lan tiri wuhi o girls o. Wo ma. Eh. O N girls. o wo ma o jama ma ya na. Ya girls o. O wo ma o jama ma ya go na. Wo ma o jama no no to bo no bi go ma no Ma o ne pe jama ma ye jama ale sora. ale dɔbɔ ti ma ye bad boy. You understand me? So bad boy go call the girlfriend. La. Aba ya bo so man ka girlfriend, man ka girl, man So my so girl. you mean you you no da amiliya no. No. You musicians. Musicians go no na Amma da ka achievement. Baba niŋ amiliya Achievement. Ti nim bɔla la ara. Aba ne shama. Ti bɔla la achievement n yɛli. So you nim that actors no. Iban Am niŋ Ti gari yɛli hɔ. An bi zaŋ a gbaya ayi zuɣu viɛnyɛliŋga ka chaŋ ti niŋ amiliya di bee niŋ daba ayi a nya acting maa yɛn chaŋla down bi ban pam ku niŋ amiliya nim maa zaa bi pam bi acting daa karami down time ti na ku niŋ amiliya maa A ti nyɛ ka o bi lan o kɔŋ Yalasa ba amiliya kamani musicians bi nini pa bi zoomi ka bi nini neegi a ti nyɛ ka musicians Bi ni ba la nini ni. Swag. a ti nyɛ ka musician yɛn yina ti niŋ amiliya o lihirila o income ka lihi o resources chi ŋun mali O ka You understand? Naawuni fara maliya. Yes. Naawuni. So so fa Ayi, ayi, ayi ayi, ni ka liɣiri. Ani paɣa gbabo. Eh. An mali paɣari tuni abo kama an leave shɛm ka paɣa ni tooi leave li times two. That is ka paɣa ni tooi ku yina n go fɔŋ ŋun bɔri shɛli polo kam ka a bi complain. Ka paɣa ni tooi yina n chana ka mali brand like a da iPhone 11 bee 11 Pro Max bee 12. Okay. Bee loori ko bee moto ni next. Online. Ti nyɛri laɣiri online. Ma online to ba nyɛri laɣiri. Online. Oja choo naagi n yɛ wuma oja choo naagi ka naan yɛli aba maa n yɛ bɛ wula ka actors bɛ niŋdi nyɛri liɣiri n bɛ ti niŋdi nyɛri ti liɣiri ka zamaatu baa di shɛhira ka bi gba yɛli ka ti woligi woligi so because an yɛli naan gba yi yɛli bi Kamani bi gba yɛli. Kamani ya. Kamani ya. Okay, for abɔda an to text ti ya an to text ti ban bɛ sambani ma an to text ti 020 33 19 425. Shi ti nyɛri laɣiri. Calm down. N daan bala mi. Like day shɛli ti yɛn kɔha film maa ti bɛni CDs maa 6000 7000 ti tooi kɔhiri li naara ti nyɛri laɣiri nimaani. Understand? Second like ti ti naa movie maa kamani yɛn 3 months ti tooi an kamani ti tooi mali niŋ ti YouTube account nim puuni. Understand? Like ban bi tooi da CDs maa bi gba lihiri nimaani so every month bi yɔri ti. So ma ti nyɛri. Okay, so oja. A gba nimaani yo. A yɛli na ka naan bɔhi WT gba bɛ o. Carlos ʒi faazara na yɛn buu ma. Eh? A na ka yɛ. Yɛn bu gara ne. No, bɔ na No bɔ bɛ saba, n tɛ bɔ saba saba bɛ taa yɛ. Sɛ o tɛ saba maa puuni. Eh, Eh, ko ti nyɛri laɣiri luɣushɛli polo ka za sɔŋ ma. Eh. Ba yɛltɔɣa shɛli bɛni eh, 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 o ja nuu ka laa yɛltɔɣa maa puuni. Din nyɛ din. Eh, Musician bala. No, tin bi gbaai yɛltɔɣa shɛli eh, eh, tin after an Kpaŋ yi so, eh. Naawuni so din bɛ n ko Naawuni. Abama. That's fine. O de mi ni. Abama. Abama paɣa so. Oja ti chɛma. Eh, ne bɔri shɛm nyɛ mi. Wakili n nyɛri bi yɛ. Wula ka ti niŋ nyɛri tiri laɣiri. N na bɔri ni bɔbu na yɛli because ŋun na gada point na. Ma ti decide ma. Ntoni ka problem. Nangban yinga na ku nyɛ binshɛɣu kam. Pam. Kama ti ku niŋ binshɛɣu nangban yini n bala maa. Yes. And then before ka abɔri maa mi yɛltɔɣa maa ko n kpɛla di puuni biɛlifu ni bin ŋmaa movie maa bi tooi niŋdi premiere Premiere, and wow. then ka tooi kɔhi CD, CD. after 4 months ka naan Zaŋ zaŋ niŋ YouTube. Di zaŋ That's niŋ. fine. Ba an tooi bɔhi actor wula ka o ni ŋmaa movie before ka actor ti yɛn ŋmaa movie wahala shɛli o yɛn di. Waligu shɛli o ni yɛn di ka di laɣiri ka o nyara. Tu nyini bɛ o. Nyin Ka mani tɔ ŋuni. generally ti ni ku mi li shɛm yiŋɔ. You understand me? Yes. A ni lihi musicians, bɛ bee ti ni niŋdi ti yila, binshɛɣu kam niŋla nyɛla branded. Yiŋɔ actors dibaa lahi mali management. You understand? A bɔ ti labisi ma bee? Yeah. Ok. M mala. A bɔ maha m mala. Okay. Ibu m mala. That's fine. N na ku paɣi a konko dini maa viɛla. So a ni mali management maa yaa, wummi bɔhigu maa viɛnyɛliŋga di zaŋ a zaŋsim kpalim phone maa ni. Bɔhigu maa nyɛmi yaa, Na a zaŋ phone management maa ti o, ka o na ku gbubi phone maa, ti na bela Yeah. fiila ni. A management, a management n-lee sponsor a movies ka ʒiri a chaŋ locations ka a ti ŋmaari movies maa bee nyini organizer li? M management, ah, you see, a nya, m mani, ni yɛla maa, wumma, No. management maa, ni yɛn chaŋ shɛli polo. Ka a mini manager yɛn di fiila a gba yo. Amaa Music organisation shee o nuu ka di ni. No, management wa yaa music management di bɛ di ko ka che movie. M mi, m mi di zaa. Ɛhɛn, so ti din bɛ a di ko ko. So o lee bɔrimi ni m baŋ yaɣa din Dɔbi ti, wula n-nyɛ li. dɔbi ti Zimbo ni ya ni o kpɛri studio ŋɔ. Ɛɛ, naa ni ko Zimbo ni o bɛ soya ka na ya. O gɔshi yɛm. O gɔshi, o ni kuya pam. O ti ŋmɛ o maa pam. Dɔbi ti pahi sɔrɔ, pahi sɔrɔ, ʒi yɛm ya, ʒi yɛm ya, bɔri maa n-bɛni. So ka Zimbo na, pahi sɔrɔ, o ni daa ʒi yɛri ya, ni ɛɛ. musicians mini actors laɣiri nyabu shee. A yi lihi yila, yila din piligu mini di bahigu zaaha di di galidirila laɣiri. In terms of a ni chaŋ studio, a ni ku record li, audio maa kɔŋko yɛn taai la laɣiri. Audio maa ko. Audio maa kɔŋko, a mi di yɛn taai laɣiri shɛm. Ti malila online radio, like online way. Bɛ ni ŋme a yila radio zuɣu zaaha ka di kali. Yiŋɔ ka di kani, Tamale ko ka di kani, bee Ghana ka di kani. Amaa tiŋ kam zaa, hali Tamale gba a ni tooi niŋ li, but ni nyɛ viŋyaɣili nima ti bi register li. Bɛ yi ku ŋme a yila radio zuɣu di n kali mi. N ni na yɛli shɛm, yaa na ku N na yɛli ma, kanna. a yi niŋ shɛm nyɛri liɣiri. Din kam taai ni tira maa, audio kɔŋko na yɛn taai laɣ shɛli, ka naan che streams kɔŋko, a yɛn apply, a yɛn naagi yila maa m-pa ŋmaai video. A yi bɔri video maa kamani di yɛn launching maa, ka ka a gba zaa launch li, ka naan upload li. Hali a ni bɔri gba launching maa laɣiri maa di yɛn kaavila binshɛɣu kam zaa mini binshɛɣu kam zaa n-yɛn samli. Samli dibaala ka a pun niŋ gba. You understand me? But di dolila yila maa ni kahiri weight shɛli, di nyaɣisim. You understand me? But Dagbanli movie bee movies yaŋɔ pumpɔŋɔ ti pa dolila kaman yi pa dolila kaman Ekuba mi ni release movie maa ka nya laɣili. A ni tooi lihi most of Dagbanli movie maa n-ti naai ka di ka understanding bee better still ka a lihi li n-ti yɛn naagi ka start saɣim bee that quality CD gba m-bee ni li ka kɔhi because bela CD. N nya mi a yɛm a ni shɛm nya liɣiri. Dini ka na ma din ka n yɛri. Ka na ku bu condemn film shɛm ŋɔ a yi doli shɛm. Haba ya o. So ni wa ni ni yɛri binshɛɣu maa nyɛmi kaman musicians ban way of laɣiri nyabu di ku nyɛla from audio maa video hali cover art gba man cover art ku n-ku tiri ma mi laɣiri ni ku bahi cover art di yɛn trendi mi o Double T bahila cover art wula n-nyɛli wula n-nyɛli sokam zaa ni ku chaŋ ti view yiri maa Facebook na ya promoted Facebook. You understand me? So di ma maa yɛn ti maa generate la laɣiri biɛli ka a zaŋ pushi yila ma. So laɣiri din ŋuna musicians ban kama n na kpuɣi kama ti niŋ side ŋɔ ti niŋ type of music shɛli ti ni niŋdi maa gba di be di konko ka naan che a ni kana ti kpuɣi African ban ban hiti Africa ban hiti nation wide ban nyari laɣiri kpi ba. You understand me? Why ka Majid Michel nima ka bɛ bi lan actira? Ana mini bɔhili why ka Lil Wayne n kansa ka o kpe yila ni ka di mali yaa ka yi ka show nim o actor yes o yimi ka kpe yila ni why ka Jennifer girls ŋun daa ye Jennifer series diary maa ka o bi continue li ka kpɛri yila ni you understand me. Actor ŋuni ka bɛ yɛn boli show ka a ni tooi ku charge kaman close to 1 billion. Shatta Wale ni daa kanna Tamale bɛ daa yoomi 1.5 billion. Charge gba Di gba because actor kaman biɛɣu kaman once a ku hiti ka yila maa tiri a laɣiri booni a shows ka. Actor ni yɛn niŋ premiere shee ka o boli musician. O mi boli musician di yɛn pulimi. Nyin ma man ku milimi din ŋma ʒiri. Naawuni zuɣu. O saɣi ti O niŋla Ma ku ma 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 li mi ŋmɛri nyɔɣu ma ma bi booni musician. A lahi niŋ wula? Ma mi booni musician. A ka a yi daa zaŋ niŋ la wula? Ma mi li ŋmɛri nyɔɣu. Ka maybe nyin ko niŋ nyin ko nyin ko ko niŋ li amaa ban kpalim maa zaa bi yusi la musician. Ka lan zani maa na bi naai na bi naai zani maa na bi naai. Ku lihi maa. A ni yɛli ni o ni yɛli n zaŋ ni yɛli ni eh ni di yɛn ŋmaai la CD n niŋ wula niŋ wula. Zama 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 yeah ma din ka yɛtɔɣa ka n kanna maa. Artist n ni niŋ artist ni niŋ show eh gate fee nyɛla 25 30 yi CD maa nyɛla ala 4 cedi bee 6 cedi so bɔɣa bɔri na 7 cedi bɔɣa bɔ yi laɣiri maa la ka yi lɛra because last time ka di nyɛla A na sani ya ʒiɛm maa so a lahi ŋmaai CD maa pam maŋmaŋ gba ka di nyɛla niriba 5000 ka a ŋmaai ti ka n gba niŋ show ka niriba 5000 kpɛ ka di nyɛla 25 zalima niriba 25 ayi wula niriba 5000 bi kpɛri bi kpɛri ti show so wula ka a bɔri maa bɔ a bɔri maa 10000 gba kpɛri ti show chɛ ka a yɛri bɛ chɛ ka chɛ a mo a question shɛli kpɛ ŋɔ ka a yɛra kpɛ ŋɔ ka a yɛra ayi So hali kpe ŋɔ ka a yɛri ma maŋ gba maa, hali ti ni naai bini stream shɛŋa niriba yi chaŋ ti YouTube n-chaŋ ti lihiri ti binyɛra maa maŋ gba, a chaŋ ti lihi ti YouTube views di gari kaman lala 5000 shɛli a ni yɛri maa. Hali gba bi ti ma maŋ gba ni ku ʒe ka o ni ku bahi binshɛɣu kam zuŋɔ kaman zuŋɔ o YouTube bini di just before day maa ni yɛn gari maa di yɛn garila niriba 5000 maa view ka niriba 5000 shɛli din gari maa mi laɣ shɛŋa din kpɛra bee ti fomi liɣiri. No, di nyɛla ŋɔ ni kala. Ala zali ya shɛm maa so din ku bɛ shɛm maa ni ku yɛri shɛm maa nyɛli ti ku yɛn di laɣiri fiila a gba ni yɛli shɛm maa n ku yɛn kpuɣimi kaman actors nim maa bi dim suɣuli bi di je suli amaa ti ku yɛn yɛli actors fara nim nyɛba musician shɛba n chɛ ka a yɛli bi kana musicians ka ka musician kam nyɛ musician o Oja maa mi ni kaman yi shows maa yi niŋ samli pam N niŋdi samli Shɛba pam. ban Yinima yi niŋdi samli pam. Nyini n kaani Ko ticket papa, maa ni. tiri na mi ku tiri na mi ku beri bini ŋɔ Savlon ka yi kana ti tabti ticket ni maa ni. Banima, ŋun show n-daa nyɛli, yɛli tiri yɛlimaŋli. A mi anasa Ŋun show n-daa nyɛli. anasa ka yi kana ti tabti ni Mani, maa ni. Ka zali ba ka ka zali ba bus. Musician, Ka zali ba bus. musician, musician Ŋun yo. show n-daa nyɛli. Musician yo. Min tɔɣa boys na kula Savlon. Amini tɔɣa boys. Zama zama zama. Tɔɣa boys show ni a bɛ. Tɔɣa boys show. Tɔɣa boys. So tɔɣa boys daa niŋla show ka Ŋun show n-daa nyɛli. O daa tari ya ticket. Musician daa yo. No, man nim baŋ ŋuni ka m confirm. Eh, musician daa yo. Di ti confirm. An yɛ shɛli maa ti ba bi yɛn ni ti yɛn confirm. Show shɛŋa yi niŋ ka nyɛ samli yi yɛlli kpe Ka premier shɛli bini niŋ ka di bi kpe yi yɛlli. Premier din ka bi niŋ ka di Ma yi tin ku pili laɣiri fiila dibu maa yi niriba ayi maa yila zabiri. Ni movie shɛŋa din Yila bi bɔŋɔ understand ka taba. tiŋkpan No, that was that. Was that that? Movie din chaŋ tiŋkpan daa ka labina ka bi kɔhi. What movies maa movies. Ba i i show sinima la naawuni ti nya hali nya bi show sinima m pun naw bin to ti ku ti ma ti kpɛri bi show nim pam Aw mɛ o. hali ti to kpɛ Ti niŋ popular fo. Awa yi ya. Yi kpɛri la ti show pam. ti kpɛri ni ti tum Kpɛri ti show pam. oh E ma ya ti gba ne da ba films pam. A tabi lihira ma ti ni pun zaɣisi ni tabi lihira ka yini yini saɣiti ni yi kpɛrimi ti ni pun bela ti ka yini tabi lihira. Oh, ma mi na da gba yan soli zuɣu. Naawuni zuɣu. Na mi So ku ka kpɛri show. No, no, na mi ku kuna ka Ka yɛ ku mi popularity ma ka kpɛri show. Kuma na mi ku kuna ka ka so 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 naago show ka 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 ta pali maa zuɣu ko. kula ban so hali pi kɔrɔ hali pi kɔrɔ kpɛri ba niriba anu n daa kpɛ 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 eh ban so show ni maa Baŋa maa yuli. Ti bɔŋɔ. Baŋa maa yuli. a understand ya bo ba ti bi bɔri ni ti yɛri o Yɛlimili. just because Yɛlimili. Wula ka a bi yɛrili. eh din nyɛ din nyɛ Last show shɛli yin niŋ Radaj musicians la ŋun show daa bala. Last show din sani. Di na a bɛ understand Radaj. Eh. So daa bi niŋ show ni maa ni. Ŋuna niŋ show ni maa ni. No, musicians show daa niŋ show last time. Din maa ti niŋ bi wum li. You see, o daa ku Di dɔn zi ne bɛ yɔ, bɛ ŋun. No. So fo shɛli ban ŋuni chɛm ka di mali niŋdi state carnival nim noli n di chɛni niŋdi because din niŋ ka o ni tooi nyɛ nira mali ŋɔ din hali so so hali ban so gba ku zali gba ka so bi kana. Ka ban ban de ka ban sa. Ka ban sa ba. Ban sa bi Bi yina chɛni baŋga wula ka a bi yina hali ti kpɛ yili shɛli so ku zali shɛli gba ka niriba lan kana gba ka bi chaŋ ban ni nyɛ o O gba. yuli. Ka baŋga. Ti yɛm a ti yɛm music. Kama laɣiri kama zani maa zani maa kama zani maa kama nina kuli ʒiya ŋɔ ka kuli lihi binshɛɣu kam zaa din kuli chaŋ dunia yɛli zaa. A ku nya ka musicians ti ku nyina hali Shatta Wale maŋmaŋ gba o loori nim shɛŋa ŋun na show yiri gba hali ti ku yɛn yɛ ŋɔ actors ni a lan mali loori nima ni actors kama ni musicians a lan gba Ka mali yi loori yi niriba lan mali loori yaŋɔ. So almost sokam. Almost sokam. Almost sokam pam. Hali small boys maa ba ban small boys ban yini yɛla ban pili yili pupɔŋ gba. Almost sokam Almost sokam zaa mali. Almost sokam. I want to chop the mic. Hali ŋun di chop the mic maa small boy a ma diri la loori. A ma diri loori. So a nyɛ yila danfa. So a nyɛ yila danfa. Ti ka ka tiri bɔ a mi shɛŋa niriba lan mali. Almost sokam zaa. Ŋuni one, tell me one. Zubairu ŋuni Tell me one. Ŋuni Zubairu o mali loori nim pam. Ŋuni tiri bi mi. Ayi wula. Don Sɔgli mali loori. Eh, no ŋuni. Gada mali loori. Don ka loori. Nɔŋɔnɛ. Ama Nɔŋɔnɛ. Gada nɔŋɔnɛ. Paɣaba sɔrɔ gada nɔŋɔnɛ. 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 Ŋun b'o loori ko. Don mali loori. Ababa nɔŋɔnɛ. Zabara ya gada ka loori. Nɔŋɔnɛ. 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 Di dɔn zi mali loori. Di dɔn. Nɔŋɔnɛ. Kam pa bɛ bunɔ. Bɛ mali shɛli gindi paanu. Nɔŋɔnɛ sariya. Almost sokam. Nɔŋɔnɛ sariya. Yi yi ni ti mali loori ya. Di mali suwa. Ko loori sɛbɛn yi Di mali suwa. Loori sɛbɛn. Eh, so Togo loori nim din galisiya paɣa ka ti boli boli din kani loori juma din kani. Yi mama na ku yɛ ti loori sɛbɛn Togo loori. Loori juma din Ka kani. ti fɔ ka ka leriya bɛ o. Loori juma. Ti naa yɛri ok ti naa yɛri mi daa damla ti diɛma. Ti pumpɔŋ ti ku ʒiya ŋɔ bɔni n ba mali loori ŋɔ ka nyɛ artist. Amen Adam. Amen Adam mali. Di daa saɣi. No zani ma zani ma zani ma. Ah, chono ka n kana. Eh, Amen Adam mali. Di daa saɣi ya. O shɛli jɛn fún Amen Adam. Zani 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 wana mi yiri ya Amen Adam mi yiri ya. Ba mi zi shɛli nyaanga. Wana mi no zani wana mi yiri ya. Wala mi nɔ la. Wana mi yiri ya. No, ti bi chi nɔ la ba movie ma ko. N bɔra wana mi yiri ya be. Wana mi wana mi bɛlɛ jira. Wana mi yiri ya. Wana mi yiri. Wana mi yiri ya. Wana mi yiri. Yira maa bɛ fɔ ko zan da loori. Film dini. Film ko bɛ puuni. Yili film dini. Joe film maa ni ba. O jo ma tata. Ma yɔrɔ. Njɔ mali yɔrɔ. Zani zani a ye film maa puuni. La la bɛrɛ b'a la film so wula ka o ye bɛrɛ bɛ ɲɛ lahara so wula ka ye. Bɛ daa yɔɔ mi. So a bɛ da a bɛ da ne b'a puli mi. A b'a ye jama. Wala a ma yada ni yiri ye so ka za kun bi la mɛ yada ko yiri ye ka ka yira b'a to lahara. Fasika kuma ne acting movement fasika na. Ami parara mi duro loori shɛli maa la yi. Yira kunu k'o dayɛlɛ. Parara. Yes. No no zani zani zani. Ayiwa zani ma. Zani k'o yɛlɛ. Donguna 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 bɛ bɔ O kɔ film ma. O kɔ an film ma. O kɔ k'o kɔ an film ma. So ti ku yɛra film dafa ni. Yes zani ma zani k'o kɔ an film ma. Dafa. O la kɔ a la la film ma ka dini k'o da da loori Dan ma. ko da zan da. La film maa ka o daa bi kɔhili o daa ku post li mi. N daa bi nya ka o kɔhili. La ilaha illa. Because ka dini k'o da da loori ma. Di zabiri niriba ya. Naawuni zuɣu. Ala sa ni yɛ shɛli ma zani ma ka dini k'o da da Ka loori ma. Dagbaŋ quality. Eh, Dagbaŋ Di quality. be YouTube. So loori dibaayi kii ma ya. Mana A ma parara parara loori nim ma man gba yila puuni k'o Ka nyɛli. yiya to fine ti yi mi. Iya na. Docteur yila puuni k'o nyɛli. So bɔhaya nyɛli. Loori nyɛla loori wula tiŋ k'o chani bee. To ti kuri fom zuɣu. Binshɛŋa bɛ ka ku ŋmaari to ti ku lihiri ku ŋmaari jɛli. Dɔgɔ din nyɛla loori dibaayi kii ma ti ban gari loori dibaayi. Ah no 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 no. Alhaji BBC amino yi mi o ma loori shɛŋa. Ŋun Alhaji BBC. Ŋun nyɛ Alhaji BBC. Wa So so o Abdullah film. Ma radio presenter n daa nyu. O bila niŋda. O Abdullah film. Baba Alhaji. Don ŋuna. N na try mi ni describe o. To ŋuna. To ŋuna. Ban nyɛ ban ku pili radio. Ne ka ne ko piri. A bi mi ko actor film. La o ba mi o bi o. So actor nyo o ma o ma o ma loori nima. Agba. O kɔhiri li mi o. O kɔhila loori nim maa bee. No ku tɛli mi zalo yɔn doora. Wow. Loori maa bo type nyɛli. Kama ya. Kama pon na doro kutu. Land Cruiser. Doro kutu no organize show shɛli. Musicians mo actors mo ka ti yɛ ti ma ban yɛn puli crowd. La. Na Wula ka na wuzu. Okay Zalma, to show nim mo. Kan bɔla te n bɔla bɔri maa wula ka yɛn perform perform ka nya. Ah, wula ka yɛ yɛ da ka ka show no. Yɛ ka ti yɛ ti mini. Example like example te show. Na ko ne mo biɛ Wire na na. enjoy. Aba no. Kan na kan rap kan niŋ freestyle ka ka bi enjoy. You see, I understand what I'm saying. Ɛɛ Ka ti yɛ ti mini ya. To niŋ Kama sɔrɔ ma la niŋ show biɛli. Aba ma bi gbaara din chaŋ bi niŋdi amiliya nim ma. Final n bala. Ŋun bi gbaari lee ni daa mi pumpɔŋ amiliya maa business ka bi niŋ. Zana kaman dɔbɔ ni kuli yɛli shɛm maa, a gba ni yɛli shɛm maa, din ni kuli nyɛ musician ka o kuli yɛli maa, a ni kuli bo paɣa ka bo iPhone 12 zaŋ ti o. Ka brand o. Ka brand o, a gba ni ka o chani ka o baŋ ni a paɣa m-bɔŋɔ, a understand ni yɛli shɛm maa, ka a da loori pa o, a understand ni yɛli shɛm maa. So lala level maa ka ti ni lihira, a understand ni yɛli shɛm maa, so din na chɛ ka ti na. Yi mi na kali. Di kaya ti na kali. A understand ni yɛli shɛm maa. Di kaya ti kali, Yɔ, di beni. So ata ni kuli niŋ amiliya di ku di o kurikuri zaa 5000. Gadam ni daa zaŋ filan bili maa ti pu ala ka o daa tooi ni o yeeli. 6000 ka o daa tooi ni o yeeli. Laɣ karili. You understand? Ka amiliya mi niŋ lala. Moto dibaala ka baansi bee o ka dan tari bihi. Ka dan tiri bihi. Ah, ma actors gba dam. No o bi dara. Abba. O bi dara yoli yoli ka bi ŋmɛri li. Naawuni. Bi ko zaa bia chaŋ eh Nyama, location. nyama abba. Abba. Abba, abba janfo dai dai five ti bia. La. Wai abba. President mama. Jariga ŋun ni niŋ din soya. Wai janfo ni ka Dai dai five ti bia. Eh. Eh. So gbaabu beni. So gbaabu beni. So a tɛbi ku gbaari mi. Yinwa yi chirigi mi gbaara. No, ai. You Kama actors yi chirigi mi gbaara. No, Kama ti kɔnya ka actor ku yɛn gbaai kama di nyɛla niriba yinga yinga bi chirigiri mi. Di ku yuri mi na gui. Bi gbaari bo. Da actor ŋun kɔya ni o gbaari mi, o nyɛla producer. Yes. That's fine. M ma ti tuma maa nɔŋ ko bala. Ka ka di nɔŋ ba. Ti mala producer, producer o ka naan che actor. Actor pa producer. A nyɛ yɛltɔɣa zuɣu a ni ka ti yiŋa yili yiŋga maa o daa bari moto. Yɔ nyɛ moto maa. Bɛ da bi ti o. Ŋɔ dan ti o. Da gɔri dan Ka ti o. da gɔrili. Ni tooi bɔri ŋun dali ti o yuli. Dɔɔ ti za moto maa zuɣu ka man daa dali ti o. Ka yuli alahi maa ŋɔ binshɛɣu ka o daa a gba laɣiri o mi. M bi laɣiri o. Man zaŋ o ŋmaai movie ka da moto maa ti o. So man bɔri ni n yɛli a yaa ni bɛ pam movies maa la ka o be ka ti naan nya moto. Movie maa la ka o be. Shɛba na bi ŋma movie paai pii gba. Zom Naawuni. O na bi ŋma. Ayi ma n'o bɛ movie. Amaa yili yi na one shot ko n kɔni ko. A kurikuri ni ku ŋmaari video. O ku ŋmaari movies yo. No ma ti ni yɛli. Ti kɔni baasi. Ala ko No. Bɛ yɔrɔ mi pam pam. Ne ko Bravo na radio tamale. Ka bɔ ni bɔ zaŋ chaŋ Ti ŋmaagi location ka kuna ala ka bi yuri ko ni tensiri. Ʒiri ka o ma. Ni sometimes gba ni tensiri maa a kpɛla tɔɣa maa ni pa a mini ti o tensiri. Ʒiri A ba Ba ti ku ʒiya maa. A ba from a Ba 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 a mini your musician ban ku mali moto ban ku mali moto ba pa i. Aʒiya bɛ kpe. Oh, a bi yɛla. Abba ba Musician. Ban ku mali moto no. A bi mali yɛla. La. Abba. N ko Ala ti ko ku ko moto yɛli. ba ala ka mala. Ni ban Dan gbaari tar gba tari. zaŋma zaŋma zaŋma. Abba. Zaŋma Dee ma ban dee tari gbaari. bindirigu tiri ma. Ka o tibila ka o tibila pay attention ka a lan taɣisi o n-lan dari ti o. Abba abba. Musician. Musician ka malila moto ba moto Kama ala ti kɔni yɛli kama Africa ŋɔ Africa ŋɔ actor ŋuni actor ŋuni actor ŋuni bɔi ŋɔ yuli ŋɔ actor ŋuni mali laɣiri gari Davido. Actor ŋuni mali laɣiri gari Davido. Davido eh bɔi ŋɔ yuli. Ama bi yaɣaya. Bi yaɣaya kama wula. A to le a to le la eh eh ni Whiskey. beginning maa like bɛ daa bi diri daanfaani n be straw ni maa n be straw yila o ku dila yila daanfaani o mini n be shɔkali maa n be eh kɔmidada ni maa abada ni maa Ka di ti ʒiri ba ka o play actor. n be straw Ma din ka ti pun Stone yɛya. actor movie dibaa shɛm ti ni ku maa ni to. La n mina bi nyɛli. A bɔri ti tooi bɔri shit a. Eh ni wani bɔri ni le. Ma ti pun yɛya yi. You understand? So yila di music eh, actors zaŋ actors na zaŋ compare eh, musician. Hali din kun nyɛ kaman eh eh bini eh eh di yuli. Oja, oja. Sanya. Bɛ taɣi facts yo. Okay, n bɔri ni n fo ka. Bɛ fiila maa chaŋ viɛnyɛliŋga. Di waya ni actors maa yi na mali bɔhimbu pam mini kpaŋmaŋ pam di yi niŋ bahi i tuma maa puuni. Okay. Even though bɛ bi paɣi yila maa lala tiŋ ŋɔ na yila maa gba zaa la, amaa actors maa bɛ condemn li pam ni yi tooi usiri Nokia ŋmaari video, ŋmaari movie, yi tooi production means di bi niŋ di bi wealthy a tuma like di bi di bi di bi saɣi di bi ŋmaniya you understand me kaman a di yɛliya ni yi gbaari pam you understand me a yi shiri gbaari ka a movie ka understanding ka di mena ti gbaai scratches Camera shɛŋa bee ka gbaari camera video maa din ka ti mali gbaara. So wula kuli na eh bini maa. Wula kuli mali shɛm gbaari video din ka ti mali gbaara. Ba ba dini maa ni nyɛ shɛm nyɛla din nyɛ 1 minute maa. Ka waa Understand? Din chɛ ka di mali, Ka eh, dina, din- ka dina, Ka dina. ka dina. Ka dina. Kamani yiŋɔ movie, yi na ʒini nyɛ yiŋɔ movie shili n-ku ŋmaagi ka kpuɣili chaŋ Dubai chaŋ ti ŋmaali naai ka kuna. Okay. You understand me? So difference beni. Even though mama maŋ na bi niŋ li amaa baɣa so niŋ la. You understand me? So it's equally mana niŋ li maa. You understand me? So n bɔri mi ni a baŋ kaman i na mali bɔhimbu pam mini kpaŋmaŋ pam Ba mini ti ba mali movie shɛli ka di gba chaŋ Dubai ti ŋmaai ka kuna. Di yuli. Eh, eh, bini, eh, eh, waranima ni daa maai fili shɛli maa. Ah, di ka quality. Eh, bini, Bɛ daa bɔmi chaŋ No, show eh, no, n tamla, n tamla, Denmark. tiŋ maa, Denmark. Western Eh, eh, Denmark. Denmark. Western Union. Eh, Western Union. Western Union. Western Union. Atira, eh, atira. Western Union. Denmark. Ma bɔra bɛ. Me- Eh, ma, ma, eh, Atira, Ma Denmark. atira, atira. No, no, ai ce ma ko te. Denmark ka Pam Dubai. su. Brazil ka ni Dubai. changara nda kunyɛli. Jangal. You see, Ba de kan ya ma ye. me wa bu gba shɛm tani ba o. Like, a ʒiɛni maa ni dari nɛma maa. So ka bɛ daa ti An ko nya nga hang battle a nyuru No, like mali yɛli, no, like shɛba. Laa tim ti lahi Eh, no, oh. Teacher, don't you know? Eh, so ni yɛri maa di tuni e kpaŋ e maŋa gurigi e e production teams e pro e e productions maa ka di niŋ tight ka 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 a bɔri maa yina ka viɛli n jini nya ka a zabiri niŋ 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 ŋɔ maa. Shɛli la ka bɔri. Shɛli. So O ti ma ni o jɛ ni ma zaa zaɣ yini. The same thing. eh maa sa di wɛni a bɔri maa mi o jɛ zaa ziligi yinga n nyɛba so a ku tooi ni actors maa eh musicians maa shɛba bɛni bi dirila bin kpɛma means a bɔri maa mi dirila bin kpɛma. A nangban ŋmari ʒiri pam. A nangban ŋmari ʒiri pam. You see, I think me ko na ye nya bi ŋmari ʒiri. Bo ka dira. Bo ka dira, bo ka dira sa. Ka ŋubiri shinkaafa so di So o dama o jɛ ba saɣam ka o diri maa. You understand? No, o jɛ ŋun bi diri saɣam. O jɛ ŋun a diri maa. O jɛ bi shaɣu. Eh ka nyini. Aya, mama adalci adalci mun an mali pa. N ŋubiri cabbage, salad. Din niŋ ma maa, rasta maa la maa, ti ni bɔrila vegetables. Eh, so binshɛɣu din kuli nyɛ vegetable, di ni bala maa. Okay, abɔ maa. Finally, din pun zaŋ shɛli pahi nyɛmi kaman eh, ti ti Northern eh, Entertainment maa di tu ni fans shɛba ban be sambani ni maa a yi beni ka akwasi be di puuni bee ka akwasi ka di puuni ti ni niŋdi shɛli maa di tu ni a zaŋ a zaɣa niŋ di puuni hali din ku tooi sɔŋ a gba zuŋɔ din sɔŋ a biɛɣuni a yi wum yila yilli kam zaa mali understanding ka yili hali yilli ni turi so dahin shɛli di nyɛla so so dahama yila because dahin shɛli so ti ni bɔ a vuri ka a zaŋ li tuo you understand me yes so a yi kpuɣi a yi a yi a yi ʒiya a yiŋa di tu ni a kpuɣi entertainment maa nimmɔhi ka kpuɣi acting maa nimmɔhi because wahala be di puuni pam especially acting maa bɛ diri wahala gari ti ni musicians ŋɔ ŋɔ ba bani bi niŋ popular bani bi lahi nyaŋda you understand me di tu ni di tabi sɔŋ acting maa gba yaɣili maa ka di gba zaa zoogi kaman di ti ni kuli nyɛ bi shɛm. Eh, kamani gba maa ni zooi shɛm maa. Yes, kamani din zooi shɛm ka na zoora biɛɣu kam di zoori mi you understand me kaman ti daa naan ku tooi niŋ show yiŋɔ zuŋɔ ka show niŋ biɛɣuni ka show niŋ bee ka two shows yina dahin yinga amaa bin fɔŋ din niŋdi mi di means industry Bana maa ʒini di tiŋa di beni ka artist ku niŋdi ka di ku tu show. zuŋɔ show beni mi biɛɣuni show sa beni mi the same venue gba. Di ka tama bana ʒini niŋ la. Bi gɔra Okay, so abɔ maa. di dola duu. Abɔ maa. Din ka a ma na yɛli. Yeah, After eh, eh, so di call na o yɛltɔɣa maa din din ka n ku bɔri na Wula ko. o di yɛli ni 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 actors maa ni bi maŋli din ka actors o lee ku mali ni bi maŋli zaɣ dini expensive Kaman kurugu bini bee tankpaɣu bini. bee kurugu bini bee tankpaɣu bini bee yɛnsi See, di kana ya biɛhigu puuni like o mind ka o di yɛli maa understand yo like ŋun ni ŋun ni nyɛ shɛm ka o yɛli maa So ba mɔna ka o nyɛ ka so yɛltɔɣa ba maa. ka o nyɛ shɛm ka o nyɛ shɛm maa n nyɛli because n pa shɛli maybe like actor shɛli yiŋ viɛli gari ŋun ma ŋun na ku be shɛli polo ba maybe O bi yɛn ni o ma maa wumma o mini n pa shɛli actor so yiŋ viɛli gari musicians. Ma din yaɣiya because maa mi yaa Naawuni chani yaa ka actors ti actors maa like ti nyɛla ninvuɣu shɛba like ti di bi bɔri ni ti ti yihiri ti binyahari polo ka salo maa di nyari kaman musicians ni be shɛm because always yili yini kam hankali nyɛla bibila hankali understand so ŋuni yɛn niŋ a kpahimmi yili yina like mani nyɛ ŋɔ mani nyɛ ŋɔ mani nyɛ ŋɔ bi yila nim maa zaa so kani so man kpɛ ka ŋɔ so always bi behavior. Bɛ behave kaman bibihi maa. I understand? So bia kam mi bela. So din chaɣi bibihi gbubi bɛ yila ni. Kaman bɛ biɛhigu bihi n-nyɛ ba. Understand? Kaman a yi lihi binshɛɣu kam, yili yini kam bɔrimi ni ka o yɛn niŋ, mani mali binyɛra kaza. Ba actor ŋuni yaa, like o hankali nyɛla bikurili hankali. So binyɛr shɛŋa beni, actor ku saɣim o yɛlli. Understand? Kaman Saida Aʒijumai kɔŋko o ni mali binshɛɣu, eh, yili yini ka yuŋɔ mali ba din niŋ din niŋ kaman like o o pa bia maa o pa bia maa a di nyɛ I understand ya bo o di nyɛ bihi ka o doli team ti ti o like o ni yɛ shɛm so a yi nyɛ o di yɛli na ku kpuɣim kaman like na ku kpuɣim kaman maka konko gba loori liɣiri n nyɛli. Maka chandi konko kuru loori liɣiri n-nyɛ di gari shɛba ba bɛ yi shɛli shɛli di gari shɛba ban paŋ suɣilo a ni yɛli ma n kpɛra a yi se to ni bɔri ni bɛ yɛli ni a ka m ba man yɛli understand Naawuni zuɣu bari a yi kana ti nya bia maa ni mali binshɛɣu Bɛ ŋuni? Saida. Ŋuni Saida? Actor n-nyɛ o. Yili yini maa paɣa ŋɔ. A ʒi Jumai. Ah, musician maa paɣa. Mo ba yi la ya. To chɛla. Mo ma I may understand. To chɛla. A ʒi Jumai. Chɛla. Kulichiri. Sister m bala. Kulichiri. Actor n-nyɛ o. But o mali binshɛɣu. Ŋuni? Kulichiri. Ŋuni kuchiri? You see, a mi mi ba maa din tahi ka ya maa. Ma bi niŋ popular zuɣu ka ti ʒi o. Eh, a so da, ah, you see, understand ya. So che ka n laba ni yɛri shɛŋa. So ban kam zaa kɔɣi la ni mi shɛli niŋ, mi shɛli niŋ. Do bi din yi polo ka bi yɛri maa. Understand ya. Din yi polo ka bi yɛra. Yi kpɛ ŋun na ma diri pa for zuɣu bɔkɔ ŋun yɛn niŋ. Subhanallah. Ŋun na kuni bi chaŋ ka o daa Nurse n bala. o daa yili yili la, o daa yili o la o yili la hali ni zuɣu bɔkɔ. Ŋuni? Yili yini n bala. Din so ka o daa yili la yili ka lɔnchi la hali ni zuɣu. Ŋun sa- Din tooi liɣiri hali ni zuɣu. Ŋuni? Zabia boy maa. Laa yila maa O daa yili la ka chaŋ la daa ti lɔnchi la zaŋ hali ni zuɣu. Di na viɛli to Yili ti din tooi liɣiri hali ni zuɣu ka o na chɛ ka di ka di Wala laɣisi. professional. Di so kan ya Ka save ka save Ghana. Ka ŋun sɔrila la Ghana. Fine, whatever. Like Malay yɛla mi. Ŋun bɔri so ŋan bi baŋ ŋun kɛ. A bi baŋ o. A bɔŋɔ. Ni ŋuni? Laa ka ti bi baŋ kuli chiri. Zikeke. Zikeke. O biɛni. Zikeke. Labzɔrɔ. Yi yi ni mali maa zikeke. Like Ka mali yiya ka mali loori nima zikeke. Yili Ŋun achieve ya pa yili yi ni nyo. O achieve ya kpi gba. Bang ni nyo. Di bi tuna a zuɣu ni example. O bɛ tuna zaŋ Change ma example. A bɛ tila bi boli o yuli gba o ti la booni yili ni yili yi ni ba ma tila tam lo ya. Ai doli o jaŋ Understand ya shɛm maa. Ai doli la ko yɛri sagani maa. O ku yɛri shɛli la ko bɛ sagani ya. You see soya. Din ŋuni o tɔɣisi din yɛla sagani. Binshɛɣu n bɛ biɛɣu la yili yi ni maa do bi luŋ N kumda. ba bi Ka bi ʒi tom mi ŋmɛbu. Ansa ka salo maa ni kɔna a yɛn ka sokam yɛli ŋɔ ka yɛli ŋɔ ka yɛli ŋɔ ba ma ni kpaŋsiri salo maa shɛm nyɛla kaman if yi yɛli ni kaman mi bi yɛ ŋɔ ti actors ti bela ŋɔ ti bela ŋɔ ti bela ŋɔ din ŋuna yinim niŋ mistake maa because Dagbaŋ yuli ka ti duhiri maa Din zali. understand Dagbaŋ Dagbaŋ. Naawuni zuɣu Baba. No kaman film yaa film ka so Ni lihi point line ka kaman film ka so lihi ka ʒiya ka nintam yiri o nini bozuɣu ka nintam yiri o na so n bu no film maa n kpi A wum ban ʒi. No niriba I understand ba ko yɛli yɛma yili yini so ni to ku yiliya ka so ku chaŋ ti tibo jirili ŋɔ never a ku nyɛla a yilli understand ba film ka so ku yɛn lihi maybe a ka kɔŋ o duu gbɛbu simply because maybe o lihila sali maa ni chaŋ ti paai level shɛli maa so ka di acting n bala o ban ka o lihira ti pa bilibila like di bi to niŋ konko niŋ niŋ ŋɔ kaman bɛ yɛn ko ʒiya ŋɔ binshɛɣu ni niŋ understand but a ku nyɛ ka yila yila ŋɔ na though fine like di nyɛla entertainment understand ka movie gba nyɛ entertainment chɛ ka n kana and guy ma A bɔri maa yaha ni yila ka a wum ka kuhi a wum don siɣili help is coming a wum li like biɛhigu ni niŋ a yoli. Because niriba pam daa ku kooni. Paɣa solo Di premier ni niriba pam daa kooni. Tu nyini. Okay zani maa. Paɣa solo Ala min nyɛ. recently Ala min nyɛ. recently bɛ yɛli kama la ya ti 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 ŋmaari ti movies maa la ti ti No, use okay, la okay, okay di bi niŋ yɛlimaŋli Okay. Dagbani film ka ka ti yɛli la then o bi fuli yili film Ah, no, okay, ti dina bɛni ŋɔ. So suhula foon. I understand the yɛla shɛŋa maa like bɛ ni mali Bɛ buukili mi ka di. n ŋɔ yaa yili yili maa yaa bɛ ni mali kamara shɛŋa ŋmaari movies yila nim maa video clips maa la la kamara ka ti gba use ŋmaari movies maa ba yaa bɛ sani maa bɛ yila nim maa nyɛla kaman 1 minute bee 2 minutes I understand ya so ban yi zaŋ ban yi ti dina mini take la 2 hours 1 hour 30 minutes ma mi ni di waɣa ansa so ti zaa bɛ yɛn kɔkuli final bɛ yɛn round zaa a ti nyɛm ya like ka ti ni dini maa quality maa bela bahi buui. So wula zuɣu ka India nim maa quality ki ka quality. O ja darigi ya. O ja o ja n zɔma Tanzania n zɔma ma Tanzania n zɔma o ko o ko o ko o ko tuma dini quality Dini quality gari ma. Tanzania n zɔma. So Tanzania. Ye ka to kwa. Tanzania Tanzania actor. Tanzania yi do yili yili. O So ya ma mi Tanzania chaka actor mbwaru. mini Tanzania India yili yinda. No ya la mi chaka Ni India mbwaru. actor bi zaa video eh, di quality nyɛla yim. Dini. India actor ni India eh, Yili yinda. yili yinda. O ku ŋmaa video India. Di zaa actor Ka o gba ŋmaa film. Di ka quality maa Quality nyɛla di zaa zaɣ quality nyɛla yim. So di tu ni kaman yɛŋɔ eh, actor ni yɛŋɔ yili yinda ka a gba zaa i gba zaa video. Amma ti video maa quality. No, don so An to ka pumpɔŋɔ ŋun No, saɣim Zalma. So pumpɔŋɔ di ŋuna yi noya wali taba. Video bia bia ŋɔ. Zara. Di ŋuna yi noya wali taba. Di ŋɔ zaŋ di ti di viɛl gari dini ka pumpɔŋɔ ka Abama lanim ka o ja. Mo o la ya A ko. bɔra ŋun tira la daliri shɛli din chɛ ka ti dini viɛl gari dini. No, yi jama yi bi viɛla. Ni di din waɣimi ka ti dini waɣa. So yeah, like time ŋɔ like n bi mali shili biɛri dama actors maa ban bɛ duri ni ban gbahi because shɛba suhu yiɣisiya n pɔri na receive kɔsi ni pa eight. Okay, okay, abama sa ni ma ni. Ya na o jɔ o jɛ can ama na. Ban to actors ka bi suhu yiɣisi. So o ni tira. Oh, but tuba no. No, but tuba tuba mu tu. Na o zo ba tutu ma. A so tuba tuba ma. Tuba tuba ma. Tuba ma. Ba bin yɛri shɛba ta actors ka bi turu ma. Ti yɛ sɛba ban ka tutuma. Eh? Zalma. Ban yi ban yɛ sɛba tuba tu ye musicien. So yi se ŋun kuhi ma. Ŋun da Zalma. O ko muso yi o kuma yo. Zalma. Ala ne yɛrɛ fɛn to ko la. Wa ka yɛ. Kama a bɔra maa ne yɛlɛ ya ne yiri yin na mala ne biawo pɔn te mala bebe tiya. Bewula. Ne bebe tiya. Bilim biya tinni. Ana mi nyɛ yili yiinda ka o brand o maŋa yili yiinda ŋɔ ka o peenti o maŋ be bini ni. Maybe ka o peenti o maŋ be adaka. Aka yɛn la ye pa ka yɛn jaro jaro ti jiri fiyɛ sɛ. La ye pa ka Shatabo. Shatabo. O o peto ma nɔ la shatabo. Shatabo. Shɛtabol. Ma pa yili yiinda mɛ ma actor n-nyɛ o. Oh, bu ba bu ma mi ka to la. O la mi actor. O la mi La actor. shatabo na jan. I fɛɛli mi ni O la mi actor. Na shatabo na jan. Ayɛ Kama yila ma. n'o ko ʒiya ti a zaŋ kan yɛli. Bɔri ni na bi yɛli naai. O jɛ Ko maa ma ʒiya. O jɛ yɛ ma. Kama ne ko yɛli ŋɔ maa. Yili yiindi ku saɣi peenti o maŋ ti be adaka puuni. Bala kuma adaka puuni. So din lee nyɛ kama bilim. Ana ana ta yɛ shɛba yili yiindi ku saɣi niŋ la ti brand yaɣaya la ti niŋ la. Ti ni mali maɣim pam yili yiinda. Ti ni mali maɣim pam. Ma dɔn ka tɛ dun Swag. yɛ ma. No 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 no. Jim ki no. Laɣiri ka ti foora. Bon, Jim no ma no no. Laɣiri ka ti foora. Ana sa ni yɛ shɛba yili yiindi chain yinga konko. Yili yinga o chain yinga. O ti ko yɛn o chain. A gba ni shɛm maa di ku ŋmaala movie nim halli. Ana sa yɛ shɛm maa kuma movie nim pam. Ana sa ni yɛ shɛm maa so a ku tooi ku kpuɣi eh, what do they call it actor naa zaŋ maɣasi eh, bini kaman yili yiini ti ti niŋ binshaɣu zaŋ bini bahi bee a ku lee kaman actor actor biɛhigu bemi excuse me to say actor biɛhigu bemi kaman yiini O tɔɣisi viɛnyɛla. a gba ni shɛm actor biɛhigu So tuma la o yɛrɛ wa so o yɛ na shɛ yɛrɛ because ni bɛ zaŋ o yɛ shɛ ma Kala zaŋ. dura. No, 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 no. So o Ma yɛ yɛrɛ na ma la- o yɛ Yɛrɛ na. kama di ŋmanila kama yiya. Eh, so Yeah. Ba mi ba ba fa na Ne zaŋ saa maa ta ka. Hala ti ku niŋdi binyɛr shɛŋa ti ku niŋdi binshɛŋa kaman quiz ni binyɛr shɛli yɛn ha a ti yɛn ka naa kpaŋ paper maa act like a fool nyɛma kaman a ti ku nyɛ ka so din le din ti ti mini ya ŋun lee mali bilim ka a gba yɛn niŋ na kaman movie puuni ka a ku ka a ku yɛlima ka ku act kaman yiya musician ku saɣi niŋ la bra maa yaɣaya understand yɛ kaman act kaman yiya wula zuɣu Actor ka o niŋ. so din tahili zuɣu a yɛ din tahili kama din tahili kama ŋmari shɛli ni yili yini nyɛla dagora ayi ti furi laɣiri ni ti brand zuɣu ka paɣaba zo n-doli ti understand so di niŋ chaɣa paɣaba maa fiili ti ka niriba ŋmari shɛli ni ti nyɛla dagora ayi ti brand zuɣu ti swag understand yɛ shɛm maa amaa a ku nyɛ actor ka Yaɣisimi. n daa wum ni bɛ daa ti yɛn bu n-kula actor so tiŋkpan shɛli ni ka bɛ gu doli halli Yeah, yeah, n bɛ zumbo. Ai, ana nema ana ye paɣaba pant mu bi ana ye paɣaba pant ana pirila paɣaba pant ana di niŋ la ka din san ka ana tumdi ana tumdi ana tumdi la paɣaba paɣa pieto ni Din san ka ana actor ka bi puwa Awa ma o jɛ sa awa ma. You see, labzɔriba, a ni a ni yɔŋ yili yɛnnim maa, di pala kaman like bɛ mila binshɛɣu o, bilim zooba, understand ya, so din tahili lala bilim bilim kaman bɛ gba bilim kam gba bela yɔŋ. N ku saɣi ti yin ya. Understand ya, so din tahili ka bɛ niŋ lala niŋsim shɛŋa bɛ ni niŋdi maa, ba man ku yɛri ŋɔ kaman like most. Ba ba atam ma o ja ni yɛli o ku saɣi ma o ja gba o actor film ka nyɛ yiya music puuni yi daa ŋma kuche bi daa ŋma shɛ ka yili maa taa maa o yi ya kula actor ninkuri yi yahali n daa so aya ma ni to like music music video we act what we say You understand? Kaman a ti nya ka musician ka o ŋmaari video ka niŋdi binshɛɣu, yɛltɔɣa shɛli o ni yɛli yila maa puuni, din ka ŋun actira. You understand? So like at that point o lɛbila actor maa o. At that point o na lɛbila actor nimaani maa di pala kaman bini ŋɔ. So a to ti yɛli kaman movie like director yi director film malila story shɛli a ni doli a ti paai kpe kaman kpe a yɛn kpɛla yinyɛri kpe a yɛn kpimi. Kpe a yɛn niŋ a tɛha ni eh. So musician ni ti paagi a yɛn boli ŋun Pam pam ti bela yɛri radio maa. station. Di daa zuɣu ti ku yɛli kaman ti ni yɔri actors, musicians, ti ni yɔri actors. Ti ni bɔri ni ti niŋ binshɛɣu ka ti boli actor kamina ka a ti niŋ O ja o ja chaŋ A understand yɛli shɛm maa. chaŋ kam bi seedi o ka a lan tuhi. Alright. Don siɣili Follow it. O zaŋ o chaŋ o ti yi. Ayo ka follow. Oja, ba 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 i understand act maa. Awula. I understand act maa. Act maa. Ana yɛ gba ka yɔ maa. So act maa woma. Zimbo legend n bala. Woma. Ka ka yɛlɛ o binshɛɣu chaŋ correct o. Legend n bala. Like ŋun dee n daa bi ka charge bi nyɛli like maami flight ticket. Bee di yom charge zuɣu ka n kana you understand me amaa ka n charge o ka ka a ti niŋ ti o no he was ka a ni tɛhili shɛm maa you understand and also o mimi kaman o ni zaŋ ma chaŋ maa o bukaata yɛn mali ma musicians pam beni you understand but why Fine ba a tuma nyɛla so ti a ti filɛ ka so nyɛ yin yaa ti tuma maa ni nyɛ shɛli n bala. A so ni nyɛ a yi shɛli polo a ku tooi ku nyɛma a ni ku nyɛ yin yaa. A ku nyɛ yin ya acting puuni, a ti ku lahi yina acting maa puuni a nyɛla yin ya. Ba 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 O yɛli mi musicians pam kama a lot of people wey dey act like fulu fulu. Ala play person so so kɔda yam dibira sa so Kpe yɛri pa yili yina. Yiri pam yiri pam Niriba pam mi la chewa sɔn ya. Chewa o ku acting ka nyɛ Ka niriba ko nyɛ Ayi sɔn so ya. so act maa n bala ba musician pam ma performer ka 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 yee bi nɛma. Ka yɛ bi nɛma niŋ la. Kama actor bulu film. Ba actors. Actor actors. So yɛ ma so ka yɛ act maa n bala so script maa yɛ ya niŋ mun ŋɔ. Kama script maa yɛ ya script maa yɛ mi a niŋ mun ŋɔ ka a niŋ li di bi wum kama a tuma n nyɛli. Then Ŋun ni sa ya bilim bala maa. so ni e ka bi a a So bilim yɛltɔɣa o la yɛri bilim yɛltɔɣa so ŋun sa bilim bala maa. ka bilim bala a tuma ni nyɛ di dahala tuma. So din ka yɛli maa ni e tuma maa i gba diri wahala pam so listeners maa support them actors maa. Laki gba diri wahala i gba na bɔrila a zooi maa so bi gba ku. Oh my listeners maa ban kɔŋ na ban ma ban kɔŋ ma shɛba yɛli mi tiŋa ka shɛba yɛli tiŋa because No, I so bi yɛli niriba ata Niriba ata n ka jɛ so yɛli Bɛ ni zaa nyɛ actors. Bɛ zaa nyɛ actors. Ban kɔŋ ya. ka jɛ so jɛ so ŋun yɛli ni o ku saɣi bayan ŋɔ ni ŋun ku saɣi kpe yi Actor. Malam ka dɔw ti yɛli ni o mali mun bɔbɔ bɔbɔ. Mali bɔbɔ tooni ka ni o duɣuri bee ka ɛhɛn maa mi duɣuri paɣa la maa o chani show o chaŋ o boyfriend ma maa ni suspect o o yaa niriba bi chani show so ŋun de di pa o yurilim di nyɛli o gba ni di nyɛ o naan chaŋ ŋun lee jɛm maa Yaxim nim maa. paɣa kam bɔrila nyaɣisim o paɣa kam bɔrila chi Yaxim. N tɛha bi n tɛha bi Paɣa yɛli ŋun jɛm o Chaɣ yɛla one thing. Chaɣ yɛla one thing. Chaɣ yɛla one thing. Kobirana ni premier. An nyɛ nya chaɣ yɛla one thing. Recently Kobirana. Hali bi ti kuli niŋ A wuli ni yili yɛ. rally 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 rally. Rana Che bi kuli niŋ rally shee ka o boli musician. Bi Rana kuli niŋ yila rally. make ba popular. Shee ka bi boli Kobirana, musician. I get Kobirana, yila. I don't know whether I'm loving you. It's a No, no, yila yili ni But yo. yila yili Yila ni yili yo. ni yo. Yila kama zan Yila blow kama ikara. yila zan blow ikara. Kana mbungo ka Kana ti ti acting. acting. So yila ma fame to wala bun ma. A ka sa ni yɛ shɛm maa. Okay, cɛ woma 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 de saya ne bo jam sele ne bo jam sele ne bo jam sele ne bo jam sele ne na bo ya ye to wo da ban na woma den da den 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 da ma den da ma dɔ bɛ TV yan kana don sɔrɔ ye n jɛ Hali politician. Ni ti niŋ rally shee Ka naagi. So Dorothy. Afana West. Afana West. Final words. Hallelujah. Thank you very much. The fire. The fire. The fire station. Corner is down there. The chai, the chai. Aba mam chona go shala be pa na. Choba na, chona. So n kpɛ n pola ŋun kam zaa o yisa zuɣu ŋɔ niriba chaŋ ka na n kpɛ n pola ŋun kam zaa puhi saha moniti program maa and then so kam zaa gba n paŋ o maŋ ka o monitor radio Tamale. Radio Tamale nyɛ place shɛli a ni tooi nyɛ all kind of entertainment di na ʒini niŋ bala maa ka bɛ zaŋ actors ʒili ni artists ka bɛ argue yi biɛlifu, you understand me? So listeners maa kpaŋ bɛ maŋ ka bɛ monitor radio Tamale and before then bɛ support entertainment Northern music, northern movie industry di di tu ni di zooi. Di di yaa yaɣa din be shɛli polo maa di tu ni di chaŋ gari di zuɣu. Actors maa diri wahala pam, musicians maa gba diri wahala pam. Di tu ni yi tabi sɔŋ ka biɛhigu maa chaŋ viɛnyɛliŋga straight up. Okay. O je drums. Thank Yeah, you. big up, big up, big up, Gwahima big up. baba. Big up to all my youth wey dey live for outside wey dey listen Radio Tamale. One thing I wan talk be say the music industry we still need more support and the movie industry too still need more support. Ni ku bɔri ni yɛli binshɛɣu nyɛmi di tu ni ban one thing nyɛmi di tu ni ban yi sabotage ra kaman so ni niŋ ŋɔ a gba ni yɛli shɛm maa you need to be what do they call it di bi tu ni binshɛɣu kam ni yɛn nyɛ zaɣ biɛri zaa ka a pahi di zuɣu. A gba ni yɛli shɛm maa, you need to support and and correct ka ti ku bɔri binshɛɣu kam zaa ka yi support a, ti niŋdi binyɛri shɛli kam zaa ka yi support-ra but nyin bi support-ra nyin mi n-saɣi ni ti and saha kam yi mi n-saɣi ni ti because at the end of the day lala bini maa ku tooi sɔŋ ti ka ti zoogi. So di tu ni ban supportiri movie industry maa ni ban supportiri musicians yi zaa laɣim as one, one fans, di nyɛla actor ŋɔ malila binshɛɣu ni o niŋ, kamani ti ni kuli kana kpe suhudoo ka ti zaŋ kana ti ʒini kpe maa, ɛhɛɛ, ka ti ni kpaŋsili, amaa suhudoo ka ti zaa zaŋ kana ti ʒini kpe ni ti support only one thing which is entertainment, kamani ti ni kana ti ʒini kpe maa n niŋ sure, n di sure yaa ban be yiŋ zaa yi zaa suhu paligimi and that is the entertainment. A gba ni yɛli shɛm maa, yin sɔŋ ti ka push ti, ka push ti music maa ka di paai level shɛli, ka push acting maa ka di paai level shɛli, at the end run yin nya din gari ŋɔ. Amaa di pala biɛɣu kaman a ku beni ka di kul nyɛla kaman blame ai bɛ bi niŋ ni ŋ-ŋɔ, bɛ bi niŋ ni ŋ-ŋɔ, bɛ bi niŋ ni ŋ-ŋɔ. Ka laa ti kamara maa ni bi viɛla, ka laa yi n-tuhi ka da kamara ti ti di la bi viɛla a? Di viɛla. Dini n-nyɛ li. So ti mi ka ti mali kpamba ka bi wumda. A understand ni yɛli shɛm maa? Ti acting industry ŋɔ ti ti mali problems. Music music industry ti mali problems. Ka yi sɔŋ ti ka ti solve lala problems maa ka ti chaŋ tooni. A ni nya Ankara movie maa, maa di viɛla. A ni nya Kumasi dini maa, maa di viɛla. So wula ka nyin be n-sɔŋ a tiŋgbani? So di tu ni ti kpuɣi nuu yiŋga n-zaŋ sɔŋ taba ka pushi industry maa. Big up to every youth. Hey yinima, ye Chaliya ka ka bɛ maa yi. Chaliya ka bɛ. Doo bia mɔri bahim. O je yɛla yɛltɔɣa, o je yɛla yɛltɔɣa maa zaa. So ma ni ku mali shɛli nyɛla kaman like industry dɔɣi maa zaa bɔrila support and still tina needila tina needila zuɣu ba still bin support shɛli maa di viɛla ba bi ku kpaŋsi ti support ka chɛ yila maa mini movies maa zaa karitila taba ba dina ku chɛmina ti zani 50-50 di ku ŋmanila 50-50 ma ti gari di tooni ti gari di ku ŋmanila ti na kuni election maa ŋun bo duya ka ŋun bo siɣa so o ti pa kam so supreme court ka ti zaa pa be so o ti pa kam na ba bi lee maalim ti yili yinnim maa so ka bi lee maalim ti yili yinnim maa so ti niŋ ka ti fa ti ti paɣaya pam radio station ŋɔ Naawuni duhimi li weka so kam zaŋ o kam be kpe o niŋ ti ŋun nyɛ vi ni alaafee And bɛ ni tiriti saha shɛli ŋɔ maa, ti paɣiya pam. Naawuni zoomi station ŋɔ. Naawuni chɛ ka di niŋ alibarika. Naawuni chɛ a di gaŋ du. Ok, ti puya ka paɣa sokam zaŋ ŋun niŋ zaɣa ka gbaagi radio Tamale zuŋɔ dabisili ŋɔ ni. Ti ni lan booni saha din dahin shɛli n lan labina ti ʒini ka sokam zaa di anfaani shɛli din beni. Sokam zaa di chaŋya pam a ni nyɛ actors maa ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ka musicians maa gba yɛli yɛltɔɣa shɛli. Nyin ku yɛn zahim n-ti paɣi ka paɣi ti paɣiya ka puhi sokam zaa ni a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa ni ko ka lan wumdi jɛba kumsi. Musicians maa bi wum bi dini, actors ti gba wum ti dini, ti zaŋ kuli n-ti mali Ʒii maa viɛnyɛliŋga. Amaa ni ku mali shɛli ka yɛn ka naan yiɣisi ni nyɛ a ku nya movie lover yaa m bee a na jin ku watch ya movie yaa nyin kpɛm daa Baby Rukaya 3 and 4 yina yaa Baby Rukaya Tumandi di yina a gba kpɛ daa a ni tooi piigi a dini. M puhiri ka paɣiri sokam zaa especially ban niŋ zaɣa ni radio Tamale Radio Tamale di management zaa m puhiri bɛ zaa especially marketing manager ti puhiri o pam o puhiri so m bɔŋɔ ka puhiri movie industry maa zaa ti kpamba maa zaa ti puhiri ba looya gbaŋli ti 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 kpɛm bɛ ti puhiri magaʒia everybody kuli chiri n studio bɛ ŋun bala maa ka puhiri Offset. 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 Ka puhiri offset one. Offset n puhira yaa nachimbili n bala maa ka puhiri Iliyasu n zoma Aziz studio maa yuli maa Mura Aziz studio ka puhiri Dagbaŋ acting maa zaa ti president Abijeli n ti puhiri ka paɣira Naawuni ti a nyingoli ka a ʒi acting industry maa yi bilan wumda n puhiri sokam zaa n puhiri n ma ka puhiri n zonima ka puhiri n paɣaba ka puhiri salamu alaikum.